supplied us with. So โอเค DRX we can talk น่า about รับ because obviously DK Bro นะครับสู้เพื่อที่5นะฮะคู่นี้แต่ว่าพูดตรงๆว่าต่อให้ Bro ชนะตรงนี้ก็จะมี Gen G T1 ให้ช่วยรออยู่อยากชิป with หา a 2-1 scoreline. Yeah. If Bro win 2-0, then they can't make it into Legend Group. And if D+ win at all, they can't make it into Legend Group. So very specific outcomes needed for KMDRX to make it. We kind of saw that. ผมว่า Bro ชนะ DK ได้ when we discussed it at the ผม start. ค่อนข้างมั่นใจว่า Bro ชนะ DK ได้ We แค่ are ฝั่ง going ส to ปอน see เซอร์ the เราด้วย Lucian นะครับ band คือ here. ท็อปอัพกับ There's a iHAVEFILM lot of นะครับ stuff ใคร to อยากจะ ban, เติมเงินก็ and นี่ we're คือ seeing ท็อปอัพ stuff ใช้ like โค้ด Karma, LCSR like ได้นะฮะ Rumble get ส่วน through. ใครจะซื้อฟิล์มมือถือตอนนี้ก็ iHAVEFILM นะครับมีโปรโมชั่นด้วยก็ไปดูหน้าเพจได้สั่งซื้อ Shopee Lazada ก็ได้หรือซื้อที่เพจเราก็ได้นะฮะ But I think yeah, it's at the point where there's a lot of โอเค stuff นอก that เทิ you ร์น really want to remove แบ from the น game, ลู and เชียน you แบ kind น of have to นะครับ pick and choose at this วา point. รัสแล้วก็ขามา Varus has kind of felt like the one that stuck it. ใช่อันนี้คือโอกาสที่จะขึ้นกลุ่มเลเจนด์เว้ยคือ Bro อ่ะอยากชนะเพื่อไปกลุ่มเลเจนด์ให้ได้ Oriana is available, Rumble is available, Jarvan is available, Bard Ezreal available. There's a lot of things on the cards, a lot of power picks that could potentially be looked at. And I think D+ are always going to get strong picks. You know, even though they're on second pick, they will get 2 picks, and there's a lot of strong things available. It's like, what do you not want to go against in a first pick? And they end up going for the Elise ban, so not even slightly bothered about all these power picks. I like keep the pool open. We'll just pick we'll pick 2 of them. You only get 1 as your first choice. Elise ban นะครับ Oriana definitely feeling like off the picks that get banned. That's one that people hold on to the most, other than maybe Varus. กับที่1ของกลุ่มไลฟ์สไหนดีกว่าถ้าเป็นที่สุดท้ายกลุ่มเลเจนด์แล้วโดนทีมที่เหลือยำจนจบนี่จิตใจไม่แตกสลายหรอปีที่แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นแหละน้อง You ชิ have ม options. You could go for the Jarvan. You could go like Jarvan. ผมว่ายังไงอยู่กลุ่มบนก็ดีกว่ามันการันตีไม่ตกรอบอ่ะคุณลงไปกลุ่มล่างมันไม่มีอะไรการันตีว่าคุณจะชนะทีมนั้นเหมือนกันยังไงขึ้นกลุ่มบนผมว่าก็ดีกว่าทุกกรณีแต่มันอาจจะแย่กว่าในกรณีการสคริมไหมเพราะว่าคุณจะนัดสคริมกันในกลุ่มกันเองลำบากจาวานบาทครับแรกโอเรียนา AL ชนะ 2-0 PL ใหม่ก็เป็นไปได้หรอ As I said, a lot of power picks available. I do think this is kind of threatening Hanjin Brion if they go for the mobile bot lane like Ash Seraphine. ผมรู้สึกเสียงในหูมันช็อตจังเลยวะเสียงฟีด I mean, they could just get Nautilus and Rumble. I feel like สวัสดีครับสวัสดีครับผม in a really good spot there. You have enough CC with the Nautilus. You have the Nautilus Rumble. แคปเคาน์เตอร์บาท Just very strong. เสียงมันช็อตใช่ป่ะ And we've kind of already seen the Nautilus and Bard มันช็อตจากอะไรวะ hitbox situation. Yep. So definitely something you put the pressure down เดี๋ยว there. จบหน้าดับช็อต Ezreal pick up. ถ้าจบหน้าดับผม Ezreal รีเซ็ต obviously ให้ not a mobile, anything but, and can do a good job of mitigating some of the pressure that Jarvan Bard puts out. Also, Ezreal Bard, pretty popular lane, not giving them the window to have that. Will Ezreal D+ บาท take a mid to match ตั up ด in the Oriana Ezreal here? เอา Ezreal มัน Will หนี they จาวาน take ด้วยแล้วก็หนีบาทด้วย a 80 carry to pair up with Bard? There's still like Jim Bard. เดี๋ยวจบหน้าดับ Bard. ผม I think there's เช็ still ค a lot of การ options แคป for ให้ the 80 carry pairing, but they opt to go for it anyway. Wanting to go for the Sivir. Not something we see paired up with Bard as much. The Spell Shield obviously has good value into the Nautilus, into the Ezreal, into the Oriana, but a short range 80 carry can feel a little bit vulnerable. Maybe you want to trim away some of these junglers that might give the Sivir a hard time. You know, that like teams have gone like the Fine Nautilus obviously into Sivir. You can ไม่ดิมันรีคอมไปแล้ว alter. We'll start off with the Xin Zhao ban. Yeah, it's definitely a good shout. I think Gideon Sinzhao has been just behind. I was gonna say Kanavi, but also Owner is like an insane Sinzhao. So it's like, I guess we just have a lot of good Sinzhao players in the LCK, and he's really strong right now. นาฟรี Theory แบน ban will come through as well. Pick that we saw nerfed on this patch, but priority has been rising. Cassiopeia with the Deathfire touches has been monstrous, so getting rid of that, no one to deal with โบ it. แท็กทำงานอยู่ไหมเดี๋ยวรอดูกันแต่ผมว่ายังทำงานอยู่ You know, options like the Rise could be an okay ban in this situation. LeBlanc Go for ban LeBlanc instead. อาคาริยังอยู่เล่นไหมโชเมเกอร์หรือว่าเล่นไซรัส See the mid picked here. Oriana laning is a little obnoxious, so something that can match up into that is important. แต่3พิกที่โผล่มาเนี่ยผมให้โอเรียนา Zaramid, he was the one who did it last time into Oriana. Yeah. I saw him Syla laughing, mid I'm counter like, Oriana. Yeah, it's coming through. And they don't have to pick it. They might just hover it and then pick something normal. Yep, there's the Victor. So ADK Victor โดนผมสาบละ that's a lot of
วินเลท game damage. 9.1% Victor now วิกเตอร์ at ชนะ1แพ้ 11 ครับ 9% win rate. Wow. วินเลท That's, 9% not so great. Yeah, it appears he has 1 win and 10 losses. Rumble going through to the second rotation, kind of crazy that this is allowed to happen. Yeah. Obviously, as we said, he's been left through the bans more, but a little wild. He gets this deep and still is able to be picked. Yeah, I could just pick Rumble Rumble what Vi. Rumble หลุดถึง Could นี่เหร just อ go Rumble Vi. And win the draft. Yeah, Rumble Wukong also pretty fine. I feel there's options for sure right now for Gideon. แพนทิออนเดี๋ยวโดนจาวานเคาน์เตอร์ไปให้ดีสุดละ Honestly, kind of hard to go Victor wrong บน with น่ะ a นี่ lot of the Victor jungles บนนะ available right now. แต่เจอโอเรน่ามันก็เป็นแมทชัพที่ดีนะ A lot of threat to เล่นบน Victor, เล่นออนดีกว่าไหม a lot of threat to the Sivir, เคซันเต้อะไรอย่างงี้ and into Rely. the Rumble, it looks like it might just be the Kasante, which, you know, we talked a lot about the Doran's Helm helping him out, that did just get buffed. But I have some concerns for this D+ tier composition. It's a 2-carry No. composition. You need your Victor and Sivir to be strong. A lot of ส threats เกล on the ทั้ง side คู่ of อะ Panjin ผมว่าเกม Brion. นี้ต้น And เก not ม the มัน easiest วัดกัน threats แค่ to จัง deal เกิล with. Rumble and Orianna. ดาเมจ I feel ต้น like เกมไม่ได้เยอะมากครับ aren't ต้อง always หลัง fixed กลาง to เกม just เป็นต้นไปถึงจะเริ่มมีดาเมจ take out สำห a รับโบ fight แล้วก็ early. ดีเค The นะ shockwave impact if you dive onto an Orianna can be massive. On top of the fact รัม you โบ้ can น่า build จะ things แบก like, เกมได้เลยเพราะว่าขาตาย Seekers, 3 give ตัว her นะครับ that element วิ of กเตอร์ safety, and ซิลเวอร์ obviously บาร์ Ezreal โดนอีควอไล in เซอร์นี่ Teddy's น่าจะเล่น hands ยาก has จัด just been an แล้วก็มี absolute แพนทิออนโอเรน่าด้วย crazy pick. Yeah. โอเค Like มา what it- ดูเกมกัน Yeah. Showmaker getting some good trades off here into the Orianna. Obviously, very มันไม่ช็อต confident แล้ว in the เนอะ Victor pick. We've seen Showmaker play it a fair few times before. But ใช่ไหม to วะ have the most impact in like 2v2s, and also we've seen the Orianna Pantheon combo. เกิดจากอะไร So รีเซ็ตการ์ดแคปเจอร์ we แล้วมันก็ believe, หายอ่ะ Brendan, ไม่แน่ใจ what they do is they Pantheon stun, and then they shockwave. แต่อันนี้คือคนละเคสกับ That's เรื่องเพลงกระตุกเมื่อ It วัน is. ก่อนนะ It's surprising. เป็น but ปัญหาคนละที่ that is what they look to do. And I เพลง feel กระ like ตุกวันก่อน Victor นี่เกิด is จากโปรแกรมมิกเซอร์ vulnerable แต่ to รอบ that. นี้เนี่ยมันมาจากต้นทางคือ Now looking to get ผม some ได้ pressure ยิน down ว่ามัน low. กระตุกอะ Roma, you are แสดงว่าปัญหาไม่ได้เกิดจากเครื่องสตรีมแต่เกิดจากเครื่องเล่นเกมเว้ย Just gonna walk. there was a เพราะว่า moment ผม he ฟัง walked เสียง up, คอม I'm like, เครื่อง oh, เนี้ย you got oh, จาก okay, เครื่องเล่น he's เกม backed up the right amount. ถ้ามันกระตุก He's ทั้ง able สองที่ to แสดงว่า mitigate ต้น that ทาง gap. แม่งมี Does ปัญหา now have information on Lucid, and Gideon hasn't done his red buff โอ้โห yet. กดยับ Okay. ลูซิดอินเวดป่า Well, you don't have a mid lane at the ทำไม moment, เลย Gideon, so Wow. ตันหนึ่งที Lucy gonna go pretty deep. He does miss the flag drag. yeah, the red buff เล่น being กลาง left ดัน till เนี่ย last here. เล่นกลางดันเล่นบนดันก็เลย And เข้ามาอินเวด Lucid อย่างนี้ได้ having the นะ red buff is a lot of power early on, so I think Gideon really have to respect that. The Jarvan in general, the extra attack speed is a massive aspect. And it just comes down to the wire there, nicely Oh. timed by Lucid. Yeah, that was slick. ข้างบนเลือ Kind ด of like getting the Low and fake cool. reset and then going back into the circle. A double red picked up for Lucid, denies away Gideon's red buff, and now he's going to look to fight him. โอเค Yeah, แต่ Orianna's actually Orianna here ซ้อน first ก่อนนะครับ off the TP, so this is going to be advantage, bro, for the mid and jungle. They also have the Rumble coming down, so I think Lucid just going to have to give this one up. Showmaker But มา Gideon ด้วย is super low, actually. Lumber He's มา going ด้วย to have to Gideon ต้องแฟล flash ช the ครับ flag, and it's actually แฟลชหลบ Gideon ธง who does have to give โอ้ up โบรเดินต้น Scuttlecraft. เกมไม่ดี Yeah, เลย Lucid kiting away from this one, getting some good damage down, stacking up แต่หนู Conqueror, เช็คราคา and เล่น using ๆข the อง red เซต buff, เรซิ่ง and เกม then ที่เกียร์ต่ำ even สุ though ด Showmaker's 900 later, โคตรแพง it's the fact he's kind of cutting off Gideon from one 900 side, มันรวม forces him to flash away. เขารวมคอกพิทด้วยมั้ง And Lucid's คอก just พิท going to เบาะ go อะไรอ to ย่าง his เงี้ย freshly spawned camps, which if you want to ผมเอาแค่ maintain พวงมาลัย momentum, เกียร์คัน this เร่งว่ะ makes a lot of sense. The คุณฟันธง respawn คู่นี้ camps ยัง have more ผม experience ว่าโบร available to 2-1 ผม them. เชื่อในพลังของโบร He's wanting to take advantage ไม่มีตะกะมีแต่ of ความ the เชื่อ fact that นี่ he stole away แต่ถ้าคุณแบบ from Gideon เอาชัวร์กว่านะ สมมุติว่าคุณ and แบบ managed to bully อยาก his ทายถูก bully him out of แน่ his ๆใช่ปะ flash there as well. ยังไงดีเคก็ภาษีดีกว่าครับ Yeah. ในแง่ของ Sometimes ดีกรี career ตัวผู้เล่น is แผ just น a crazy clutch player. Doesn't happen every single game, but sometimes he'll just make that game-changing play. The first one was Bard versus Genji, and then the second one was the ผมลืมเปิด Seraphine ult ดี we saw last เอ week, which was just โรเวอร์เติร์น insanity. นี่หว่าเพิ่งเห็น แล้วกูลืมเปิดมา2 วันแล้ววะ That one was up against HLE, and they did end up losing that series 0-2, but sometimes he just shows up and plays like a crazy man. So excited to see his Bard again. See what he can do if he can find some great angles. I think it was
Was it into Ezreal as well? ภาพซ้ายใครแบกก็ Silver Victor แหละมันคือ front to back ธรรมชาติเลยอ่ะ If I remember correctly, I think yeah. คือโบรต่อให้ได้เกมได้เปรียบนะก็ดันขึ้นยากมากเลยนะ On what it can do, the angles it can find. It's a pretty great bot. หนึ่งเกมที่วิกเตอร์ชนะนี่ใครเล่นวะไอใน LCK ที่มันชนะ1แพ้11เนี่ยไอ1เกมชนะนี่ใครเล่นนะ Right now, did see Namgu moving up through the river. Have control ward in the banana brush. Oh, ult comes out from Shiu. Casting pretty close to tower, but will flash away regardless. Playing it safe. Yeah, maybe just didn't want to get chunked out there. เหมือนจะพลาดรถถัง But now he's going to be down his flash. And up against a Jarvan can get you in a lot of trouble if you don't have mobility outside of that. So we'll see if Lucid visits that lane anytime soon. Showmaker's having a fine time here in mid. I mean, Orianna's very strong. Part of her strength is her laning. But against Victor, can be a little bit of an issue because you just get outranged by the laser. And if the Victor player's good, he's just going to outpoke you. Yeah. And even if you go in and get some burst damage, then he can just Q and get a shield, and it gets annoying. And going for extended trades against the Victor also doesn't really work. Especially if you fall behind like he has. Yeah, the Faded Ashes pick up early as well. Roma went for the Dark Seal, which is an investment effectively. ตั้งดูเกมนั้นไม่ยังเลยครับยังเลย Stacks out of that compared to Faded รับเป็นไง Ashes บ้าง damage, which already is กลาง helping Showmaker. When you get hit by an ๆส ability, เกลทั้งคู่ Faded Ashes is เล่นเลททั้งคู่ a lot of additional ต้นเกมวัด damage. กันที่จังเกิลซึ่ง Roma's ลู gonna ซิด move เดิน down ดีกว่า with นิด the หน่อย Sunny Fruit. แต่ว่าโดยภาพรวมไม่ได้ต่างตอนนี้ They're trying to help him out in that คิดว่า lane. ทีมไหนที่ได้เพลย์ออฟที่เหลือผมว่ายังไงโบรก็เพลย์ออฟอยู่แล้วอะยังไงโบรก็ท็อป6ป่ะ Much like disengage cones. วันนั้นที่โบรแพ้ KIX แม่งอิมแพกมากเลยนะมันทำให้เขาเล่นยาก You มาก had เล an ย advantage. Your mid laner's pushing. He's pushing the other mid laner out, getting ahead. And then the other guy just goes in the river, picks up honey fruit, and he's right back in it. But disengage cones are still worse. So That's your tier list. So you think Scrying Orb is the best, then Honey Fruit, then Disengage Cone? Yeah. Okay. It's a pretty clear. I mean, it makes ผม sense ทั้ง to รถ me. จะหลับไหมเนี่ยตอนนี้ I'm not sure how you feel about it. ผมว่าเกมจะสนุกอีกทีคือ20นาทีครับเพราะว่าแม่งเป็นทีมเลดคู่ Yeah, it happens ถ้า very เกิดว่า rarely. Whereas disengage ไม่ cones ซีเรียสก็ happen นอน like ก่อนดีก once ว่า a game at least. เกมยาวแน่ๆเดี๋ยวมีตัดลงย้อนหลังนะครับคู่นี้ The cones. Yeah, that was a perfect 1,000 smite. Like the dragon's health went exactly to 1,000. Getting the max value from the smite. We don't see that. We don't see that very often. It's perfect timing. It allows him to get right back to his jungle at the exact right time. He was like shocked for a second because it was a little like it was at 1,000 for a while. I was like, wait a minute. Did I just do that? เรน่าจะตกเมตาตอนไหน I think he missed that. ผมว่าจริงๆตอนนี้ตัวละครมันก็ Casting missed a cannon earlier, so he's ไม่ได้ already เก่งเลเวลแบบ having a bit of a toughie. Still unbeatable LSU ขนาดนั้นอะ True. in terms of numbers. And the มัน numbers ฟี are ลลิ่ง really อา what เซียเลย matter. อะตอนเนี้ยเรน่า He was คือ ahead เป็น on ตัว CS ในเกม and ที่รวบ he's แบบอย่างนั้น 53 ได้ gold ahead. Massive. Career trying to come up here and พอ make จบคู่ the นี้ไป best ดู of JDT AL casting ไหมครับ not having EUC flash. Nice dodge there on the Cassante play. And the second they เรา see รู้ได้ด้วยเหรอ Gideon, they say, well, I guess we're not going to do this. ผมไม่แน่ใจว่าของจี Career's น going to go เขาอ out. นุ Nice ญาตให้ little เรา look here ดู from หรือเปล่า Namgung, but it's just him versus Lucid at the moment. Yeah, So plays no follow-up. the aftershock a decent amount there. Now, neither team has the 80 carry here, but it does look like they're setting up for something. I think she was going to TP back in, yeah, on full ของจีนไม่ HP. มีแต่ในเว็บจีนปะ Shockwave comes out here. EUC Namgung right here. Showmaker in a lot of trouble. That's first blood just given over First to blood, yep. Roamer just like that. Showmaker not showing the respect required. Namgung Is now เดินมาดี casting มาก in เล a ย lot of trouble. He does not have his flash. Gets knocked โอ้เดี๋ยว back ข้างบ by น the ตายโดน Cassante. ครับ And Lucid will clean that one up. So a kill apiece here for both teams. Yeah, ends up being Bro who pick up the grubs in the extended play. Now they are looking for more. โอ้ Yeah, กีเดียน they're หลบ gonna สวย go นะ back in. We have the Tempered Fate Teleport, coming in, a ลงธง TP as well onto the flag, and I think they're just going to try to turn onto the Pantheon โอ้ here. บล็อก Gideon สวยมาก blocking a พูด ton of เทได้ damage, gets แฟดออก the execute with the Q, and แล้วโดดออกเลย just ult เฮ้ย out. What a play ว้าว from Gideon to survive. I เฮี think ย Decoys เล่น went โคตร into ดี that, kind of forgetting how slow these early game TPs are, banking on getting Showmaker there soon enough to back them up, but the power of Nautilus มัน Pantheon เทรดได้ early with เสร็จแล้ว the มันออก CC ได้ and ด้วย also ว่ะ Pantheon's burst damage, the execute damage.
kind of just outmatching, but a great play there from Gideon to disengage from that. Bit of a heist he pulled off there. Yeah. You got to respect the Pantheon's ability to trade there when he's low. So Showmaker's kind of had pressure throughout this lane, looks for this angle, and because his support and jungle were just in Banana Brush, he thought, I'm safe. I have my team there that I'm leaning towards. The Nautilus angle was pretty fantastic. Here, though, casting just gets picked off. Fairly easily done. But it's this follow-up play. They look for more, and D+ opt into it. They could very easily get out of this situation, but they opt into the play because they're like, hey, we have a TP coming in, stall out, and then look at the minimap. Victor มันใช้เวลาเทเลพอร์ต And he's 8 วิ finally here. It takes so long, and I think even though TP got changed a while ago, ทำไม Israel even though TP got changed a while ago, I think ทำไม teams still haven't Israel พวกโปรชั่น nailed สกิน down นี่ the กันมัน timing คลีน how สุด long it นะครับ actually แอนิเม takes. ชันการตี Because compared to old TP, it's like how long does it take for you to run? It takes exactly this much time. Yeah. Whereas now it's like a distance factor is also a thing. เทเลพอร์ตแบบ5 วันราชการ Yeah, it's more ambiguous. It can be hard sometimes to actually get the timing right, and a lot of our pros just don't. Yeah. They just don't get it right. It was also, part of the thing was he TP'd to the flag. I'm not sure if there just wasn't like a good ward in the area, so maybe was waiting for that thing he could TP to. If he TP'd earlier and then the bottle came down. Honestly, there was a ward like a little เห็น behind ดราม่า him เค้ก that ฝั่ they งวา walked โล past ไหม near ไม่เห็น Raptors. If he just มีเรื่องอะไร TP'd เหรอ there really early. I mean, it's hard to say. Maybe Bro just wouldn't have opted for the play, but if he'd been able to cut them off, could have been there soon enough to counteract the play. Right now, though, D+ 1,000 gold ahead, mostly just due to the bot lane quest being finished, so Bro should be able to even that out as soon as Teddy gets his done. Yeah. There's some shenanigans early on. You know, Teddy got pushed out a little bit. It wasn't anything gigantic, and he is going to be just fine. It's good for Smash, though. It's just kind of farming it out, doing what you want on the Sivir. Smash has 2 plates, already ปก has ติ1 โกลมีประโยชน์ยังไงครับ Gentile stacking ได้ up. เพิ่ม1 โกลเฮ้ย Okay, interesting. We're going to have the temper fake come down. ณภาพบอ And ก now Lucid will follow up and try to go in on a roamer. Actually does quite a lot at the end there, but he did also quite a lot of not so good stuff before that. เมื่อกี้สกิล E มัน he does die. ใกล้ไปปะ Yeah, I'm ถ้า not ยก sure ได้ what มัน the ก็น่า flag เล่น drag นะ was from Lucid. เมื่อกี้อะไม่ได้แย่ I think I have to see that again to really get to grips with what happened. He didn't have vision. I think he just assumed that Gideon would 100% follow. And so he just like flag and drag, but it looks so short and kind of I'm going to have to see again. rough. I think Bro also kind of got stun locked because they were throwing everything at Jarvan and kind of layered CC in the bad way, like overlapped it. But they did get the kill, which is the main thing. Okay, replay. ไม่ใกล้ Like he เคียง just เลย assumed he was being followed. Even with the context, even with your justification, which, you know, admittedly makes sense, still just looks weird. He should not have gone in. Yeah. Clearly, he should have just flag and dragged out. I think Bro kind of collapsed a lot faster than he thought they would. Yeah, there was also the overlap of like the shockwave and the Nautilus hook, so they didn't layer out the CC well. They overlapped it, and even then, I think Bro were like, "What? Let's just kill him!" Yeah. And threw everything, including the Ezreal ult, which flew by. But yeah, not the best Jarvan play we've seen. It's Ocean Soul, by the way. Not the best dragon we see. Yeah, the souls today have been kind of lackluster. It's Motion Souls, a Chemtech Soul. Did you say Motion Soul? ผมว่า SVL สกินเนี้ยมีความใกล้เคียงกับ I SVL didn't say Animation that, เก่า but that ที่สุด sounds แล้วปะ cool. Like you said, Motion Soul. Maybe I did. I don't know. SVL ก่อน Rework Animation อะ Let's play the replay back. What did Valdez say? I don't know. Did he say Motion? Yeah, we're going to have to see that. We're going to have to hear that again. Instead, we're going to go for a big cataclysm. Lucid this time says, well, I've done รอ my บนี้ job. ไม่ EQ See you แล้วกด later. R เลยล็อกเป้า The TP comes in, and that'll be the end of that. Temper Fake going to catch Namgung, but only Namgung. Siu quite tanky against magic damage, especially going to find Roamer with the fail flash. And down he will go, and that'll be another kill on the board here for Showmaker. Honestly, I think D+ setting up this play wasn't too inspiring, but it was Korea with the stun.
who made the play come together. Roma caught out by that, and then the fail flash adds insult to injury. And now D+ have that 1,000 gold lead despite Teddy having finished the gold quest. So feels a bit more legitimate when we're looking at it. A lot of tools available, bro, they just didn't use them. They felt like they came into this on the back foot. We see it kind of started off here. Lucid goes for an engage, but it's into an Ezreal. It's hard to really achieve too much with the Cataclysm. ทุกอย่างดีอยู่ backing up a little bit. They have แต่ตำแหน่งโรเมอร์ไม่ดีโรเมอร์ต้องแฟดหนึ่งนี้ละต้องแฟดละต้องแฟดละต้องแฟดละ You just need to flash over the wall way sooner. Waited until the bar stuff hit. He got CC'd and then failed the พอ flash โดน anyway. บาดตันปุ๊บแล้วมันโดนเชนซีซี I think เล่ a นไม่ได้ heads up flash that would have made all the difference. Gideon already using that Aegis. He's in a bit of trouble, but he has some support from แฟดสวยมาก Teddy also coming over here, shelling out the damage ที่พยายาม behind เทรด enemy lines. โอ้โหสวยมากครับ Big equalizer เทดดี้เก็บ on ได้ it อีก too. แล้วแฟดไปตีต่อ Cassie's gonna แม็ก show ก็ up ตายคิว right on time, and ได้ they 2 take แรก down 1 Smash as well. As Teddy Gideon กับ eventually does Casting die, เล่น but ดีมากครับ beats in the enemy team. They chase down Gideon and he just go down, but it just takes so much time to kill a Pantheon, especially as he had Flash, and ใช้เวลา they pay ข้ามไป so เท่านานมาก heavily. เพราะว่า Bot แฟด lane ดีมากเลย all เมื่อกี้ sums bin, and both of them dying regardless. It's a heavy price just to pick up a single Pantheon. Showmaker, I think, might be able to get that turret, but we do have Roamer coming up. He's going to be spotted, so Showmaker denied the turret. ยากไปหน่อย I thought he was going to shockwave him. It doesn't go for it in the moment. เอสเวลสกินฟุตบอลจะกลับมาไหมเดือนหน้าบอลโลกแล้ว The Aegis sprint from Gideon, I think that says signals like we can make this happen, we can go. The Gideon flashes over the wall. มันไม่ได้ขายตลอดหรอกผมนึกว่าสกินนี้มันขายไว้ตลอดสิ 3 damage, 2v1, looks like he might lose, but the equalizer comes. อีควอไลเซอร์นี่คือเปลี่ยนเกมจริงถ้าไม่มีอีควอไลเซอร์มาจะปิดไม่ลงนะฝั่งซ้ายแต่ว่าโอเวอร์กรุ๊ปเหมือนกันนะเพราะว่า2เลนข้างโดนดันหมดเลยนะครับเสียเพลทป้อมล่างคือระเบิดไปเลยตอนนี้คือโบรชนะไฟท์หรือว่าแพ้ป้อม แพ้ป้อมแพ้เพจ in that fight. Gideon just going like 1, 2, 3, like whack-a-mole, getting all his procs. Okay, we have the this is exactly the replay we wanted to see. Let's play the clip. Yeah, the souls today have been kind of lackluster. Some Ocean Souls, a Chemtech Soul. Okay, so I said some Ocean Souls very fast. So it sounded like... So I said some Motion Souls. It sounded so like... I did, but also I didn't? I don't know. We need like a... We've obviously had ไม่แน่ใจ the คอนเท็ replay. กซ์ไม่ได้ We ฟัง need the analysis. Yeah, can we throw to the desk? I think they need to break this down. Does this qualify? Did he say motion soul? Some ocean soul? Some ocean? Some Ocean Soul. Some ocean? Some Ocean Soul. So motion? Some Motion. So motion soul? Yeah, I don't know. I think this is beyond my scope. I don't think I can actually analyze This is a any tricky further. one, honestly. Also, wouldn't Cloud Soul be the motion soul? That's one that makes you... It would, yeah. Or That's Hextech, sick. right? Because you get the gates. Yeah, that's not Or really the Chemtech, soul. 'cause you get the megatones. That's the... Those are the rifts. They're not the souls. Okay, apparently Right. we have top men on standby on the space today to analyze. So... ปาด Well, Bro, we're not Master going to have Smash. that timing เอา just Smash โดน yet, ขัง as we do have the Tempered Fate coming on in. Smash Smash เจ็บ potentially มาก in a ครับ bit of trouble. Doesn't พยายาม have จะเล่น his ต่อ flash. Kinda just has to ครอบโดน disengage. 3 ตัว Big Cataclysm, but โอ้แต่ว่ายก Lucid 3 ไม่ทันครับ immediately วิกเตอร์กำลังมาแต่ว่ามาไม่ทันโดนตันอยู่จะบาด because they're just นาง gonna กู kill กำลัง me. จะตาย As อีควอไลเซอ eventually ร์ไม่ได้ they ถู just ก leave จ่าย Rangoon แคส to ซิ่งไม่มี die, แฟลช and that'll be enough. เอายกไม่โดน As, อี now ควอไลเซอร์ช็อคเวฟโดนลม He's gonna be the one the shockwave totally misses. โอ้ถ้าช็อคเวฟโดน Feels นะ like Bro just one by one being torn ชนะ apart ไฟท์ here. เลยอะ DK gonna get the better of the fight. If that shockwave hit, you saw the theory behind it. You saw what they were looking for. But good movement from D+ to avoid that. Both of their carries under threat of getting connected on by that. The end result is D+ come out ahead in the fight. And it feels like Hanji and Brianna looking for that key moment, not able to find it as of yet. I think Korea's got a ton of value throughout these fights on the Bard. Ult ตอนนี้ here ทุกอย่าง to ดูดี stop มาก the Nautilus ult onto Smash, buy him some time so he can get a cooldown ไล่สแมน back. ไม่ถึงสแมนวิ่ง And ห then นีอ getting อกไปแล้ว so many stuns in this situation. Like here, catching the Nautilus Yeah. so they can just finish him off. ร่วงอีควอไลเซอร์มัน And Bro definitely lost some momentum in this fight, so they want to back away. But look at this shockwave. โอ้ Look โห how close it ไม่ is. โดน The catching ถ้าคิวก่อน Smash นิ Showmaker. ดเดียวเอง If that connects with the equalizer there as well,
That could have turned the fight around, but unfortunately does not land. And I understand Bro going that deep as well. It was a Sivir with no spell shield, no flash. You have a Nautilus very nearby, and Gideon is able to ult over the top, but the peel was just beautiful. I think we're seeing some great Bard play from Prey. You know, we've seen it before, but this is when Bard could be the most frustrating, when he just shuts down all of your engages and buys time. Okay, so we're going to throw over to Dagon with the important analysis here. Yes, after further review of the very important replay, we believe that Brendan Berger Valdez did say Samotion. Samotion Soul. What does that mean? มันต้องเอา Back analysis to Brendan Valdez. มันต้องเอา All right, thank you, analysis มานั่ง Dagon. วิเคราะห์ว่าที่มึงพูด That's มึง going พู to ด be ถู the กไหมอะ challenge used on the play, and a timeout burns. I feel like I แม่งโคตรครีเอทีฟเลยว่ะ hasn't answered my questions at all. แม่งรายงานข่าว Samotion. Yeah, I don't know, like... Okay, ช่างกับเรื่ so องไร้สาระ he's สุด saying that I said Samotion, which is like a new word, but he doesn't know what it means. So that's the official ruling on the play. I would have, if we'd gone with ocean or motion, if we'd gone with ocean or motion, I would have known where we stood. Now we're just in some middle ground. Yeah. All we know is that D Plus are one step closer to securing whatever it is. Samotion. Samotion. Oh. Jisun said that it sounded like Dagon said that I said Samosa Soul. Okay, do we need analysis on what Dagon said? What did Dagon mean by that? Can we get an analysis from... How many layers deep เกม are we แม่ง gonna นิ่ง go? เกิน You know, if this were like 2017, we would have so much downtime. What, 2017 game? Just the amount of lull state that you Yeah. had back in the day. I mean, we have Teddy playing for a team with green colors. Yeah. Just imagine. It's basically the same thing, right? เอ้ยจินแอร์เนี่ยมันเป็นสายการบิน You don't ใช่ป่ะ want to engage onto Did Air Green a Wing เนี่ยทีมเนี่ย Nautilus with คือทีม Flash, ที่มีสปอนเซอร์ who's เป็นสาย next การ to บิน a เหรอ Pantheon with 2 items, and Teddy, he's not like พอพูดถึ more งเท็ด fed ดี้ than จินแอร์ Smash, ขึ้นมา but ก็เลย he's นึกขึ้นมาได้ relatively fed himself. He's in a good อ๋อ spot. เหรอ The 280 carries Jinan เป็นสายการบิน are feeding. You know, they're not feeding. They're getting fed มันเป็นสายการบินที่ดีไหม simultaneously. They're feasting. Yes. Or they've feasted because they've already eaten. Okay, well, that doesn't quite work, but still a Nautilus with Flash. Okay, they get his flash. That's something at least. Not going to be up for the next dragon fight. Try and push down this mid tower, and Bro just don't have the numbers. Oh, nice little play here from Shiu. That's going to be the Flash out of Gideon now. As รวบรวมอีกแล้ว Lucid tries to flag drag on the Equalizer Gideon. Look at that รู้สึกโลมากนะ equalizer. ว่าไม่ตายครับ There's quite a lot แต่ to ละ zone เบิ้ล away กำลัง the มา team, and now Teddy is just trying to โอ้ยเลือดแต่ capitalize ค on น this โคตรโล alongside โล of casting. They have the damage, they have the chase, โอเค and they เก็บ will มาได้แล้ว take หนึ่งคน down อันติ Shiu. Oh, the ult! เฮ้ยโดนหมดเลยโดนไม่เคยตายเลย Doesn't quite get the kill on a Lucid though. เฮ้ยโดนต่อ He got a Pantheon อู้ over แฟน the ต่อ top. Here ความ comes หอก Gideon. โดนส The โลว์ spear will สแวกกำลังจะตาย land. I think eventually โอเค Smash is สแวกไปแล้วอีกหนึ่ง just gonna get chased down. How do you get away from this team? It เอา is ล่ะ so annoying to do เอาล่ะ so. เอา And ล่ะ now บารอน they're บา thinking รอน about this Baron. I think they can go for it. Lucid super low, has to นา reset. ชอครับ Casting ตี can บา TP รอนนา back ชอ in. ครับ Roma can TP สาวาน back วิ่ง in. มาจาก They're บ้าน gonna ใช้เว go ลา for อีกนาน Baron and a play where D Plus were like, look, we got a couple of summoners. ลัมโบ้ต้องเทเลพอร์ตมาดักก่อนไหม Maybe we get a kill. โอเคเว็บกลางครับ Suddenly turns into Showmaker Bro เทเลพอร์ตมาดักด้านหน้า taking โอเอ control of the น่า game. Showmaker is here, but with no เลือด ultimate. นำกรุงโลมาก I'm just gonna pick up the honey fruit. เออหน้ากดล็อกเก็ตเบลออก Definitely is gonna help him out. Yeah, ซาวานมาถึงแล้ว Lucid's here. He's right there. He's got an Okay, angle. Lucid They're just เจ็บ gonna มาก hold on แฟ the นหลบ DPS. Good flash รี here บๆตีดิ from casting. เฮ้ย I think with that, โอ้โห Lucid just อ่ะ doesn't แย่ have ละ another way to get into the pit. เฮ้ยผมต้องอะไรมาหนึ่งตัว But actually gonna set โอ้ up โห Gideon for a เอ็ดดิ kill, มาปาดอีก who สวยมาก eventually will die, but รวมไม่โดน2 รอบได้ช็อตเมื่อกี้นี่คือได้แอคเลยอ่ะแล้ว Yeah, ซี I กู mean, จะอันติ Gideon แล้ was ว always อันติ gonna บาดไม่โดน die. ครับ Had no flash, had no ult, no way to get out of the pit. The fact that they get the ult to make it a 1-for-1, phenomenal. And this is the play where โบรเล่นไฟ People ดี are getting ๆ a นะ couple of sums. This is fine. คือจ่าย They แฟ got ต the กันแบบ tower. ไม่งก This อ่ะ is ซึ่ง fine. ถูกต้องแล้ว Lucid แต่รวบรวมนี่รับไม่ได้เลยว่ะ This is when it stops being fine in this equalizer, putting a lot of damage on a Lucid, a lot on a Shiwu, and suddenly ใช่ the ตอนนี้ chase คือแย่งซี begins, สุดท้ายข and องกลุ่ Bro มเลยเจนเนี่ย sends. This is a แล้ว fight ก็แย่ง we ตำแหน่ง can ที่ดี win. ขึ้นในเพลย์ออฟ They เลย start chasing down targets, and we even see the recall get started by Lucid. They're like, hey, we need to get back onto the map in case they go for Baron. มันเป็นเสียง They don't give them ขอ the งความ time. ตื่นเต้น Like, ครับอาจารย์ you think you're getting back on the map? We're still fighting. เทดดี้ได้ They คิว don't ด้วย hear นะ no bell. yeah. Teddy was just sprinting at them the whole By time. the way, I said no bell, not noble. Like noble, No bell, peace no bell, bells. no. What did Onks mean by that? Yeah, so here, Gideon is just never getting out the pit.
They go for Gideon Roll ไม่มี with ทาง the เดินออกได้อยู่ shockwave แล้วครับ into เขาไม่ the มีแฟลช damage from Gideon. It's just such a great combo that otherwise we would have seen 2 dead from Bro ลูกโอเรนา and คู would have ดาว seen เร็วจัง Lucid die there. ก็ลูเดน But ร็อกเก็ตเบล Roma รองเท้าลูกคูดาวอัปเกรด redeeming ครับ himself มัน with that ค่อนข้าง forced เยอะเลย shockwave earlier. อาจจะมีลูกคู Now ดาว they have จาก Baron in รูนิก hand, นะ and do you want to try and get access to some of these towers? Remember, Bro have not taken a single tower this ที่5ที่ 6 เหมื game. อนกันหรือเปล่าสำหรับการเข้าเพลย์ออฟเอาที่5ตำแหน่งสูงกว่าก็ได้ Kind of hard ได้เลือก into ฝั่งนะ Sivir ในเกมแร and กใช่ไหม Victor to Nah, take it's down those towers. Yeah. And D plus just pop the สำหรับในเพลย์ออฟ to นะ try and ที่5 6จะมีผล hunt them down. เลือกฝั่ง I do think that this is one of these teams, you know, I mentioned it earlier on in the game where it's like, the wave clear is so insane. I don't know if Bro win without Baron, especially with a game that's this close so far. Yeah, D plus still have a goal lead, and the Baron power play has been pretty small. เลดซ้ายไม่ไหวครับ And เลด Baron's ซ้าย also เก่ง in มาก this ครับ game. So you ความเหมือน remember กัน that 2 ทีมนี้ดับมาเลดเกม 94 ทั้งคู่ minute ครับ game. That was an issue because they were playing into Azir and Sivir. They just could not end the game. You know, when you say, do you remember that 94-minute game? If memories take up certain amounts of space, how much space does that 94-minute game take? That's a lot of memory devoted to that when you think about it. So you would think on paper it would be like double the time of a 47-minute game, That would make sense. but actually because it was so memorable, it takes up more space. Wow. ตีเทรดเพราะว่าตัวเองโด Glad น we ตัน established Yeah, this. that's Yeah, get the I'm analysis in good there at for you. Siu โอ้ is SVL already โอเค super ตี low. บาทไม่โดนครับ Teddy is just- พยายามพุ่งไปข้างหน้า Teddy สำหรับ doesn't เฮด get ดี้ hit by anything. It just feels like he's โอ้อีควอไลเซอร์ด้วยครับ จ่ายทุกอย่างเลยอะ dipped himself in oil. And he's just slipping all over the place and nobody can do anything about it. I feel like there's this element of respect that D plus are given to Teddy because he has no flash, and yet he will use his arcane shift, and they're like, no, I don't think we can hit him. I don't think we should go for it. Well, they didn't. Yeah, I mean, they don't with the skill shots they throw, but they have a job, and they just seem very cautious about committing on his Ezreal. ได้ไหม Teddy playing to the limits. สมัยได้รู้สึกสมัยเร็วไปปะไม่ใช่ Gonna look for more. Showmaker Hawk. there. And Teddy. Showmaker's got a nice angle here, and Teddy who's just รู้ going สึ to ก use โซ the มาก disengage แต่รู้สึก zone. ไม่ตายทีนี้ต้องออกครับ And he gets over the wall. รวบมาได้ And ตัวเดียว there's the อีกคนหนึงแฟดออก shockwave, โอ้ but it's โช only เม gonna เกอร์ hit เข้ามา the ผม ball. แบก Because แหวกเองแหวกเองแหวกเอง Showmaker แหวกเอง just sprinting at them. You see Bro trying to lose this one โอ gracefully. เค but ได้ they're มา going to 1 แลก lose 2 ครับ two. As at ก็ least ไม่ they ได้ got ดี lucid มากนะ somehow. มันก็อย่างน้อยได้อะไร Did ขึ้นมา manage บ้าง to get ครับ the dragon as well. And Teddy managed to survive. But ก็เหมือนบาลอนใช้ไม่ค่อย Showmaker คุ้มป่ะ gonna take โบร the game into his own hands. We see this play here. สมัยเหลือ I think D 200 แล้วก็ plus แท is ง struggling with their เก็บ approach มาได้ to fights. Showmaker ใน finds กรุ a ง good รอดเพราะว่า angle มี out of the vision, lack of vision, so he gets Teddy chunked เด้ง down. เลือดครับ Lucid engages onto the ลืมเฉย pancake. เทม It's kind of not โคโดพา been ซึมฮานิส working phenomenally, but then the spell shield from Smash โอ้โห on the แฟด shockwave มาล็อก allows เก็ตเบล him ก to ด push forward. เดดเลย์ Showmaker flashes over the wall and has tons of damage, so Bro have to back ผม away. ซื้อว่ามันเคลียร์เวฟยับอ่ะมันขึ้นบ้านยากมากเลยครับ Yeah, it's ฝั่ง quite ขวา a นี่คือ scrappy ดันไม่ขึ้น game เร็วจริง with a ๆ lot of เสือแฟดพันตี damage บา on ท both sides. I mean, 3 potential carries for Bro. 3 for DK because Cassante is also a carry. But Showmaker is doing quite a lot of damage, and this is really before the Sivir gets fully online as well. So you can imagine what that DK late game is going to look like. But Bro are no slouch in the late game either, so it could get very interesting, especially because the game is still very close. I mean, D plus Kia do have a slight lead, but 2 dragons apiece. You got a very fed Ezreal on the side of Bro, very fed Victor on the side of DK. Fed's real? No, that sounds terrible. I'm never saying that again. That was a one-off. How about just a Fezreal? Now I just think of Ezreal wearing a fez. Which would be pretty, Yeah, I mean, pretty that's great. cool. I like that a That's lot okay. more. We Lucid. should have that as a skill. Lucid. โอเคลูซิตายเลย He's just dead. He was just standing โดน there โป๊กจนตาย dying. เอสเวลออก Like, you're ชีฟ not ไม่คุม allowed to ครับถ้า access เอสเวล our ออก jungle. ใส่ What's ชีฟแล้ว that? เล่นเวทคุมครับ I seem to remember Nung kaya Ezrealภาพไม่ค่อย Q's being a skill shot. But it just doesn't look like it เพราะว่า anymore. เอสเวลไม่มี Teddy just doesn't ไม่มี miss. ไอเทมออนฮิตเอฟเฟกต์ครับ He just hits. เท็ดดี้ And I- แม่ง it's ล่าง just ทอง that มานาน straightforward, มาก just แล้วเนี่ยหมายถึงแบบ I mean, Teddy on form E-Max is, now. is really something to behold. Like, there's a reason why this guy has so many fans and is so legendary, even though he's been on a lot of, to be honest, not the best rosters and hasn't necessarily been in the best form his entire career. But when he's on form, it's like, whoa. I thought he was on Ezreal, not... I don't know what this other champ you mentioned is. Form? It's a new one. Sorry, Oh, yeah, yeah. a little bit of a spoiler. Yeah. We'll have to see that one. Void Staff now for Roma. Felder's Grudge for Teddy. Some big spikes coming through. It feels like even though the gold is in favor of D+, Tempo vibes in favor of the Bros right now.
Teddy is just such a looming threat. Mostly because he just hits all the skill shots. That is why. I mean, we have all this information about the numbers and stuff, but the players themselves, like, what they're experiencing is Teddy kind of just doing a bajillion damage and having no way ซิ to เวอร์ lock เก่ง him ไงเทียบ down. กับแครี่ตัวอื่นตีข้างหน้าดาเมจข้างหลัง Nice อูลู try ซิเจ็บ from มาก Nangum, actually, but คือตอนนี้โรเมอร์บอกกูร่วมไม่โดนหลายตัว ถ้าตัวไหนมันอยู่กลางวงบอลก็กดเลยแล้วกันกูดาวไวอยู่แล้วนะครับมี it เจาะ does เวท kind ด้วย of โอเร have น่า like a little, you know, SBL มี rounded เจาะ shape แล้วครับ there on the left. Yeah, you can't. แล้วก็มีรองเท้าดูดเลือด Edge line around that. Yeah. This was Teddy waiting this pocket of vision, and he just goes, "I will hit everything." คิวโดน And ทุก he ดอก does. And obviously, you hit those mystic shots, you get the cooldown refund, gets a second arcane shift. As a Jarvan, a Fed Ezreal is just your nightmare. And Teddy can comfortably play out of range สมัยกดอันติ pretty much all of D+. เหมือนจะยัด All right, there's no arcane shift Teddy now. กับ They're E going to ออก force the flash, but already a bunch of damage done to Lucid, เกือ who's บ going to ตาย have to flash นำ himself. กูยังไม่ตาย Nangum also แล้ว pretty ตันได้ low. แล้วมดมา It doesn't do โอ้ a lot. เอสเบลเก็บอีก Flashes and smashes out of position. Teddy Just มึงเล่น dead โคตรดี immediately. She was like, well, I'm Cassante. I do the knockup. และคิซันเต้ and now พยายาม I'm จะดู going เค to ซันเต้ die. ติงครับแต่ว่ายากมากครับเพราะว่าแม่งมีโล่โอเรน่าเสกให้เรื่อย But Nangum just running in circles. Nice done, and that'll be Baron to Bro. Try and engage on Teddy. It sounds like รัม the เบิล right แม่ง move. วิ่ง He's เข้า the มาแบบ Fed เบิร์ส Ezreal. We have to น่า shut กลัว him จัด down, but ช็อต he เมื่อกี้ has flash, he has โบร range กำลังจะชนะ to ดี move เคกับ behind, แชท and he ends up just dishing out all that damage regardless. And the บาลอน problem ตัว is, 2 มาแล้วครับ commit so heavily on this Ezreal. You don't get him. 704 เอส and เรีย it ล means the rest of แล้วกลับ Bro บ้าน are ไป just นี่ free ว่า to เผล do อ what ได้ they ดูดเลือด want. มาอีกชิ้นหนึงไงเอเลซัง But เกอร์ Brandon here นี่คือพยายามจับแล้วด้วยนะ Rocket เอส ship เรียล to ไล่ win, อันติ but อยู่ข้างใน hey, เนี่ย we คือ can วิ่ง go ไปกด for คา it. ริซึม No ด้วย arcane แต่คิว shift. โดนดอกนี้เลยมีสกิล E Unfortunately, he has to flash, gets it over the wall, even with the cataclysm. เขาบัฟ cutting เฟ out อ a ร์การ little โดน bit. ยกด้วยมั้งเมื่อกี้ And then the rest of the team comes in, cuts them off. โอ้แล้วเพื่อนร่วมทีม passes คือมา down ล้วงที่ from เหลือ like ข้างหลัง Gideon's ง่าย on เลยค top รับ of the Sivir. And she won จาวานที่พยายามจับ tanky เอ as ส he เรียล is. ที่เกิดคือหายนะที่สุดของจาวานเลยครับ Doesn't have the damage to even kill Namgoon. Yeah. When you คือภัย consider พิบัติ the ระดับแบบ decision-making of Black Deep Hole Ski, อะ I think a large คือ factor of ไม่ why มี they ทาง went ต่อต้าน so แม่งได้ deep เลย in อะ the enemy jungle was because, as you mentioned, the idea is we got to deal with Teddy. We got to take him out, and they go so จาวาน deep มีเดดแดนด้วย to do that. เพิ่งเห็น And it really just, it really is not great for Deep Ski. Now they've fallen pretty far behind. Bro had the tempo vibes, but now, I mean, you mentioned how there weren't a lot of turrets on the maps that they had taken, but with the Baron buff, เอสเรียลกำลังออกเอเลซัง able เกอ to ร์ get mid, able จะ to เอา get ดูดเลือดอีกชิ้นห bots, นึ่ง and the push is on. Yeah, one thing I will say, Teddy now flashless, very strong, but a little bit more vulnerable, so... Oh, this big Equalizer ใส่ equalizer, smash so much damage. จะเอาป้อมครับ อันติเลย And there's, it's not like an equalizer Malphite where disaster. you're trying to combo it and follow up and get kills. It's เอ essentially อแค่คำไม่ a มีตลก real อะ zoning ult. หมอลำดิซาสเตอร์นะฮะ Gonna get them off of the turret. Tower going down bot lane. They're looking for this mid lane tower pretty low. Are D+ going to try for an engage or just grin and bear it? They've got a decent amount of wave clear. Obviously, it's not enough to protect all your turrets against Baron. Oh, they're looking for casting now. He has flash though. แปด I mean, Korea's been good about getting flashes in this game. Yeah, I think It's ไม่ได้ just อิน what ฮิบิเตอ about ร์ the ล่างนะ follow-up แต่ได้เทีย here? ร์2ตรงก I ลาง think ข้างล่างนะ honestly, if he ได้ got เงิน for มาเยอะ like เลย the flash auto a Q for ได้ the ยังเอสเรียล slow, เอเลซังเกอร์ and then he could have bard ulted after, because obviously if you slow him, เหมือนจะยัง Lucius going to get in range to เลนใคร cataclysm, casting might have ทั้ง to คู่เล่น flash, คอม and เล then ด you ครับ can แต่ ult ว่า after เอสเรียล flash. อีทเอ็มออลครับ Maybe that's the passage เอส of เรียล play คือกิน that ขาด would ทุก have คน led to a kill ใน there. ดราฟนี้ But in the end, they get casting's flash. เอาเป็นว่าทุกคนน่ะ Korea ends up keeping ทั้งสอง his. ทีมเล่นเลททั้งคู่ แต่ And เอ at ส least เรียล that's เป็นตัวละครที่ something ชนะ that ทุก they อย่าง can ใน tick นี้ off แล้วกัน there. แต่มันเป็นตัวละครเบสออน Such ส a กิล big เพลย์นะ goal swing, though. คือถ้าเกิดว่า Over ฟรีแค่ไหนคิวไม่โดนก็ Baron แพ้ power นะครับ play. ก็เหลือบ้านเราอีก40 วิเขาเจ้าอีกข้างวะ Hey, so bro, เล่นเสี่ยงนะเนี่ย bro Gideon's able to feed that blue buff over to Roamer, who เพ is ราะว่า pretty ลัมโบ low ไม่มีวาร์ปนะครับ on mana. แล้ว But Rumble ก็ไม่ also, มีแฟลชด้วย Teddy has blue buff himself, so everybody stacking them. And they're just sieging the turret pretty straight up. I mean, with Baron buff, it's Well, going to be see, difficult Mom gonna- for the entire wave to get cleared, especially those back cannon minions, even with the Victor and the Sivir. 4,000 now on the Red Bull Baron power play. เฮ้ย Teddy is just... ว้าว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  He's like untouchable. He's just... He doesn't have... ว้าว flash. ว้าว The ว้าว arcane shifts in ว้าว to หลบหมด Jarvan. หลบหมด Does ครับ not care. หลบ And หมด Greer's หล like, บ you หม know ด what? หล Let บ me หมด try. อะไร Let me give it a shot. หลบหมด It's not going to work What? out if you guys go in one at a time, that's for sure. It feels like he's just taunting them.
just in their faces, like he's daring farming. them. Yeah. You know? He's just daring them to engage on him. And when they do, he just nips away. And it's like, okay, thanks for the cooldowns. ทุกทีมสามารถแพ้โบรได้เหรอโบรสามารถชนะได้ทุกทีม Arcane Shift was always up before. It's always going to be up. Yeah. Actually. And see what he builds last. แพทริออนเกิดมากเหมือนกันนะเขากำลังจะมีมอมเทียสแล้วนะครับ Probably should be. Yeah. Especially on Ezreal, a champ where if you do respawn, you can just shift away. โซน้ำดียังไงรีเจนเลือดรีเจนมานาแค่นั้นเลยแต่มันรีเจนเร็วมากและเยอะมากครับแล้วคอมเอสเวลนี่คืออยากได้ชิ้นนี้สุดเลยครับเอสเวลกำลังออก BF ซอสผมค่อนข้างมั่นใจว่านั่นจะเป็นบัตรเซอร์ด้วยคือเขาจะออกดูดเลือดแบบเต็มเหนียววะเทดดี้ Those are some good items. You look at Showmaker's items. Those are some good items. But it feels like they're not able to connect onto targets they need to. Smash's game has felt relatively quiet in comparison to the enemy AD carry. Yeah. I think it's a symptom of not really having the ability to lock down targets reliably. You know, you have a Bard ult and you have a Jarvan. Those are like the two big pieces of CC you have in your kit as a composition, but it's against Ezreal. So, you know, he's just going to be able to dodge everything. Teddy also has done a good job of just walking out of Bard ults. You know, he hasn't even used the shift to get out of those. Yeah. Showmaker has somehow คูดาวเป็น100แล้วอ่ะตอนเนี้ย Showmaker has been doing a good amount of damage in these fights, but คิวเอสไม่ถึงวีครับก็คือไล่แล้วถ้าเกิดว่าสกิลคิวโดนก็คือมีคูดาวเลยมันน่าจะประมาณ 1.7 วิแต่ว่าเวลา SVL คิวโดนมันลดคูดาว 1.5 มั้งก็คือระยะเวลาหลังจากที่กดไล่เสร็จจนแบบกระสุนมันไปโดนศัตรูก็คือคูดาวแม่งบนกลับมาแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่โดนมันก็จะมีเว้นบ้างเห็นปะถ้าไม่โดนมันจะมีเว้นบ้างคลิปลงแล้วนะครับคลิปย้อนหลังคุณฝากเปิดไทยผลแต้มครั้งหน้าโอเคได้ครับ And normally I talk about, you know, tanky champions benefiting from that, but Roma and Teddy have been pretty mana thirsty, so the mana regen actually มันต้องเป็นไฟที่ SVL ตายทันทีที่เริ่มอ่ะ Well, they're going to get the arcane shift. And also นำกูแม่งแฟดหนีอันติบาดทุกไฟเฮ้ยนำกูไม่ค่อยดีนำกูตายครับ They use the cataclysm to get him though. So using a decent amount here for D plus Kia to pick up just the support of Bro. Yeah, a lot of cooldown spin that they now don't have to deal with Teddy, but they now have a 5v4 ahead of them, which is pretty valuable in and of itself. แต่จาวานอยู่บ้านครับ Still pretty healthy, apart from Lucid who have to reset. โอเคเขาให้บูบับ SVL Teddy the one to pick up the blue แต่ซัพพอร์ตจะเกิด20 วินะถ้า DK จะเอามังกรต้องสู้เลยนะครับถึงจะเป็น4-5 really low on mana a lot, so there's value in that. Yeah. But for now, D plus is setting up on it, but can they deal with ตีควอไลเซอร์ร่วม2เอ็นเวลโดนลากเทดดี้ยังไม่ตายเทดดี้ยังไม่ตาย GA กระตุ้นทองโอ้ได้ตัวหนึ่งเอ็นเวลเล่นอยู่เอ็นเวลไม่เล่นต่อแล้วครับปฏิปัติโอ้โหไม่โดนแต่เทดดี้เล่นต่อได้ครับเทดดี้เล่นต่อได้เสี่ยงหน่อยจะเล่นได้ถ้าจะเล่นอ่ะเทเลพอร์ตจากกูเรน่าครับ What do they do? I mean, we have a TP coming in. This is in Oriana. There's no smite here for Bro. โอเค As เฮ้ยอะไรอ่ะ it's going to be an interesting ult from Career, and he's just going to ได้มังกรไปแล้วครับ die. As the Jarvan does ไม่ได้ pick โซ up the dragon. ซิวสไลด์ออก Shiu just going to have to hop over the wall to get เมื่อกี้ out. ดาเมจผมไม่ใส่ SVL เกือบตายแล้วคือเต้แม่งลาก SVL มาฆ่า managed to come out ahead in the team fight just about. Actually, ไม่ตายแต่ว่าเล่นในไฟไม่ได้ with them โอ้ picking โห up Nangun at the start. แล้วเกมนี้38 นาที But they get a dragon, which is ยังไม่มีโซ่ in and of itself. เอลเดอร์จะเกิดในนาทีที่ประมาณ 50 ครับเกมนี้ Teddy there is kind of insane. She had him. I was convinced he was dead. He was so low. That was the moment where it's like, oh, they got him. Okay, DK. บาดเข้าไปเพื่อถ่วง SVL ไม่ให้ SVL มาล้างมังกรครับนี่ขนาด SVL โดนไล่แล้วเล่นไม่ได้นะเนี่ยเนี่ยโอ้โหคือเท็ดดี้แฟลตหลบอันติแล้วนุ้ยแต่ว่าซีวูกดอันติไปก่อนอันติมันเลยออกอยู่ดี Mystic shot snipe onto the Sivir was huge. ถ้า SVL ไม่สามารถคิวโดนซิลเวอร์เมื่อกี้ได้ไฟมันจะไม่เป็นทรงนี้เลยมันจะแพ้ไปเลยซิลมันอึดมากนี่ขนาด SVL มีเจาะเนี่ย SVL อาจจะต้องเปลี่ยนเจาะเป็น LDR ถ้าจะเอาแรงกว่านี้ Yeah, the Baron on the map right now. You can see that Bro were posturing around it.
but they did not pick it up just yet. A lot of damage in a Showmaker already, actually. You know what? Teddy went the Bloodthirster instead of the GA. He's like, I เขา don't ไป plan บัตร on เทสเตอร์จริง dying. ด้วยผมว่าแล้วเขาจะดูดเลือด I He's will like, always if I die, it's over. Yeah, I mean, he's got insane amounts of sustain now. All right, Luce is trying to find the หามุม angle. ครับเทดดี้ไม่มีแฟลช Faze, Grievous โอเอน่าไม่มีแฟลช on ทีม Korean โบรไม่มี Smash, แฟลชเลย they're สัก not คนครับ always going to be in range to hit him. แต่น่าจะเปิดก่อนได้ป่ะเวฟบนใหญ่มากเลยนะไม่มีใครกันเลยนะเวฟบนอ่ะโบรไม่ได้กันเวฟไม่ได้เคลียร์เวฟบนไว้ครับถ้าแพ้ไฟนี้คือจบเกมเลยครับ Shot Barrage doesn't โบร do จะแพ้เกมเลยทันที Maybe a little bit of damage to the Sivir, but Smash is just going to It's heal that off one the up. wall, they don't know. Yeah, they're just going to try to do a bunch of damage. จับโดน3ตัว This time career is big. โอ้ยกอีก Now line up on a Teddy. He tries แล้ว to เท get ดดี้โดน away, but เรียบร้อย the แพ้เลย follow แพ้ is เกมเลยครับ big. And that's exactly what they were looking for. โดนอันติบาท They finally ไม่มี took แฟล out ช the Ezreal, and that's all they had to do. And Korea with the big board play. That Bard might just be anti enough ครับ to end the game. Death time is along. I think they've done it. One big fight was ไม่ได้ all ทำ it เวฟ took. ไว้เลยไง They take เวฟบน down โดนดัน Teddy, เวฟล่างโดนดัน and that ถ้าเคลียร์ one เวฟไว้ death อย่างน้อยเกมไม่จบครับ for the Ezreal is แต่ไม่ได้ all เคลียร์เว they ฟไว้ need to take game one. Wow. เทดดี้ตายครั้งเดียวในเกม Just แล้ว hit แพ้ the เลย Bard ultimate finally, and then the follow-up will be there. The Ezreal no ออกไม่ทัน flash on Teddy actually ends up ออกจาก mattering อันติ big บาทไม่ทัน time ถ้าออก at the ทัน end of ก็ the ร day. อ He ด could have flashed the Cataclysm คา and เรียน maybe ตีดีครับเมื่อกี้ continued, but it was not enough. Korea in the clutch moments, he just has it. He has the it factor. When it comes to those big moments, those big team fights, he just has a way of finding the targets. You know, if he can have even 66% of what he did in game one, I think, you know, as long as the rest of the team is there to back him up, there's still a chance for them in this series. We know that KMDRX is praying for Bro to now win 2 games in a row, because that's the only way that they stay Well, that's out of Ash Rise Lucian. group, KMDRX that is. ลู What เชียน about อาจ a จะ bit หยิบ more first pick than นะ a 66% chance? ต้องดูว่า Like Ash a แบนไหม 68? That's a little bit higher. ลีซินแบน Yeah, it is a little bit higher. Yeah. ชันเดอร์แบน Okay, bans have come out pretty quickly in this situation. ซ้ายจะเอาอะไรเนี่ We ย do see ซิ the น Lee เฉา Sin, เหรอ แต่ Varus เขาแบน Karma ชันเดอ being ร์ให้ banned แล้ว again, นะ the Nocturne Lucian left open. They're not going to go for Cassiopeia Lucian. first They're pick. opting to go for the Cassiopeia, which is a pick that does make playing Lucian a little bit troublesome. I would take the Lucian, to be honest. A lot of teams would, but they're not even going to. They're looking แพ้ at ขาดไหมเกมแรก potentially ไม่ขาดครับ Ash Seraphine. I think สูสี Plus มาก kind of มาแพ้ saying, ไฟท้าย โอ hey, เค we แอส don't ซิน think เฉา we can necessarily deal with the Cassiopeia with a short range AD carry. Just makes a harder team fight than Miasma. แอสเซราฟิน The ซิน hands เฉา of ครับ Brion ดีเค just go Lucian Milio here. ซึ่งผมว่า We saw Lucian it in the Milio earlier ชัวร์ series, get Bro. a lot of early momentum, even though ตัว it เลือกที่ didn't ดี pan ที่สุ out ด over the course of the game. Or do they go in a different direction? Because you are playing into likely Ash วาย Seraphine, แล้วดับลูเชียนไม่ได้เหรอ Xin Zhao, and they opt to go for วายเจสโอเค Maybe ดรอ not ป the บอ top ท side ไซ pick. ส์เลยครับ So the Vi gonna make it a little bit tricky for the Ash to play around. The Jace เขาขอ securing เจส that กับ node วาย can กับ ban แคสโซเปีย away เลยคือ potential counters. อาจจะไปเล่น Because ซิก they แท have น to ก็ take คือแบบนี้ Seraphine. ก็คือ Yeah, อาจจะเล่น so คอม probably โพ the กนะ ban for สำหรับ Hans โร Brion is going to be like Jace, sorry not Jace, เขามาเคนเอาวายเจส Yorick and Sion. I ผ would มว่าตอนนี้ imagine. คือดี And สุดนะ then น่าจะเป็น for เมล Plus, เลน I'd ล่าง probably ban away the Lucian. กับ Makes a lot of ซิก sense. เลนล่าง2 ตัว Maybe you're concerned about. To be honest, พวกแบบ Lucian's ซิก kind of the ซิโอ main น่า one. We've seen เร็วก็ได้ Nami into it. We've seen MF as well, but there's no Nautilus. So MF the ก็ได้นะ Nautilus แต่ has ไม่มี been kind Nautilus of ให้ the เล่น duo for MF. It's not the only MF lane you can play. ไฮแบน They're gonna ban. ผมว่า So they ดีเคแบนอีกตัวเป็นอี We ลิ want ส to แน่ keep เลย our วันนี้ Ash Seraphine as safe as เคลิน possible. ไม่ดี Yeah, อ่ะ concerned about like the Malphite. มันมี JS Pro มาแล้วอะ or like Ziggs ผม Pike. ว่ามัน so อยาก get เล่น rid โพก of มากกว่า that. ฟอนทูแบ็กอะ Sion comes in as a first ban, no surprise there. ถ้าเคทลินหยิบมาไม่มีแทงให้เคทลินเลยนะ That's the question. Will it just be the Lucian Lucian ban. it is? So taking ถ้า away เล่นเคทลินได้นะ all the แต่ต้องเล่น options เคทลินอีลิส for ถล่ม Teddy เลน and Namgun. They still have ก็จะ like เป็นอีกลักษณะหนึ่ง Nami, ไปเล they ย still have ถ้ามันไปเล่นโพ Dinar กอะ Lulu, which does have a tough time, but obviously scales very well. I imagine this is just a Yorick. It is. Now for D+. Which lane are you picking first, and what are you taking in that lane? Generally not a fun time in the Jace, unless you have one of the picks that do well into it. You could take something like the Ornn, if I'm being honest. We have a little bit of a smirk here for Shiyu. Anivia. I think Anivia is good into Cassiopeia.
and good at controlling the game in general. So also could be top. โอ้โห Could be flex Nvidia top. R32 we have seen it before. จบที่ MF เหรอ And when looking at the 80 carries, I feel like Kelly one of the things release is that we saw the MF Nautilus be very successful. Nautilus not available. Yeah. Makes it pretty ถ้า tricky อยาก when you ถ try ล่ to ม go เกม for ก็ a เค kill ลี lane. รีลิสเลยครับเดินเกมแบบเดินแรง Playing อะ with the idea of a Caitlyn, and we have to see like Caitlyn looks be powerful, but even though we've Kelly seen, Lux ครับ even though we've seen teams ไม่ do ได้ well release with that, T1 recently had Caitlyn Lux into Yeah. Ash Seraphine. Ash Seraphine's a really strong lane. มันใช้ It's ส not กิ a ลเพลย์สูง guaranteed มากอะ winning แต่ถ้าชนะได้ matchup. ก็ชนะเลย It's a lot about execution. That's The all reason T1 won the matchup is because they executed very well. If you're not on point with your skill shots, you can just get kind of DPS down. ฮะ Okay. Nvidia ท็อป So- คอกมอลเลนกลาง It looks like it Into might. คอกมอล AP เคาน์เตอร์แคสซิโอเปีย That like it ขาตาย 3 ตัวเล่นคอกมอลครับ แล้วเอา Nvidia ไปเคาน์เตอร์ turned เจ back ส the clock 15 years. เพราะว่ามีซีซีระยะไกล 3 ตัวครับ 1 2 3 คอกมอลเวทครับ picks. ปิดดาเมจ So I remember there มัน was เล่นได้นะคอกมอล some เป็นตัว pretty เคาน์เตอร์ heavy แคสซิโอเปีย activation นะครับ buffs towards the มัน end แก้ of ทางโดย last การที่ year, คอกมอลไม่เล่นใน which ระยะ is a แคสซิโอ while เปีย ago, เลย obviously we haven't seen Kog'maw mid คือ since, like, แคสซิโอเปียไม่มีทางเดินถึงคอกมอลเว้ย but มันโดนสโลว์หนักมาก แล้วดาเมจ especially อันติ if คอกมอล you're มันแรง playing มากเว้ย around the poke. I know that Comet got buffed เคถือว่าเจ๋งเลย for what is into AP คอกมอลว่ะ Cassiopeia, who obviously likes you to go into เอ้ย it, แต่ to ผม aggress ว่า into มัน it. เป็นพิก Poke's ที่ดีเว้ยมันเป็นพิก devastating ที่ดี against that. Cassiopeia really struggles against poke, and it feels like their game plan is just we're going to outrange you. We're not going to interact with you in a typical way. Now, there are some longer range tools on the side of Bro, like you have the Jace, you have the Caitlyn Lux, but in a poke battle, it's going to be a tough time. Yes, it absolutely will. As there's the zoom in onto mid Kog'Maw here for Showmaker, who's really once again Kog'Maw trying to มีใน throw a wrench LCK into ครั้ the งล่าสุด gears เมื่อไหร่ of his นาน enemies. We'll มา see ก if it นะ works out this time in game 2. คอกมอลเลนกลางอัพ E นำนะครับ E นำ Q ตาม น่าจะออกเทีย Actualizer หรือเปล่าไม่รู้ Showmaker is bot. He's just saying hello. Nothing really much going to come from it except Smash taking ไอ a ที่ bunch บ of อกไทยผิด damage เก็บ to เลขยังไง the ก็ใช้คอมมานด์ทีหนึ่งมันก็เพิ่มเลขทีหนึ่งแค่นั้นเลย มันไม่ตรงหรอก AP แต่ว่า Cog. มัน I ก็ mean, ได้ we've หา seen Cassiopeia, just try to outrange her, and then maybe that's the answer. You were just talking about how perhaps AP Cog wins the poke war. They don't really have a front line outside of Xinjiao and a wall. And certainly a lot of threats. There's like the Seraphine ult, you got a Nvidia wall. There's a lot of ways to catch members on the side of Bro, and Bro don't have a huge front line either. So it's kind of like almost feels คอ like กมอล a เล่น solo โก team ส almost. โคเมตนะครับ These kind of compositions coming out. So is the comment from กว่าจะ the level 6 อะ Kog'Maw, and when you hit อ the ดทน E, หน่อยแล้วกัน obviously it slows as well. So can level set 6 up ผม the จะเก่ง comment quite well and is long range. That was one of the changes they did when they introduced Deathfire Touch as well. They made it so Comet, you don't get cooldown refund when you're hitting abilities anymore, but the further away from you the เราเล่น target ตี is, ไกล the more 4 ตัว damage บวก Comet ซิน does. เฉาแล้ววะ So เนี่ย Kog'Maw obviously able to proc that at heavy แต่ range. เคส get ลี a น lot of มันคง benefit วิ่งไม่ from ถึง it. คอกมอลคอกมอลต้องมีอะไรปะวะ ใคร Right ดั now บดี just กว่า farming. ซ้ายโป๊ก With his ขวา W. เล่นโป๊กเหมือนกัน ผมให้เครดิตคอกมอลเลยกันผมว่าดีเคดีกว่า Yeah. Early on, as AP Cog, you're just kind of farming. You want to get a lot of mana items. You want to pick up a tier. Probably go into the catalyst. To be honest, AP Cog builds in 2026. Not 100% ถ้าเพลงไม่ sure, หมด but จะ he ไป was เล่นเพลง always ตอนไหน very mana ถ้าวันนี้ starved. มันจบ 4-0 นั่งเล่นเกมต่อเพลงก็เปิดตอนนั้น Yeah, he's Not be running surprised to see something similar. presence of mind แต่ and ผม cut ต้องเอา down เครื่อง the สต secondary รีม runes, which honestly has gained a Render lot of แทน popularity. Yeah, I know somebody who used to do that all the time, actually. Really? เพราะว่าถ้าเล่น Yeah. ถ้าจะเล่น Not a แอล pro เนี่ยเอาเครื่อง anymore. เล่นเกม Ah. เรนเดอร์ But, งานน่าจะกระตุก he's like kind of one of those guys in solo queue that the pros get ideas from. Oh, I'm sure. Maybe that's where this idea came from. But cut down just does kind of crazy damage. เมื่อวานผมเล่น presence of mind really helps with เจ some of ส the mana ใน issues. อารามเมเฮมนะครับ That's the thing with AP ผม Cog. ได้ You can สโล just ว์แอนด์ endlessly สเตดี้ spam แล้วผม your ก็เอา ults, สกิล but ติดค until รี you มาแล้ว can't. ผมเล่นเจส As ครี the ร้อย mana cost ผม ramps กด up. W สโลว์แอนด์สเตดี้ Um, คูณ AD ให้ And ผมนะ unlike Kassadin, ผมกด you EQ don't get ดาเมจ additional damage from the 2,300 subsequent hits. Oh boy. ทูดาเมจ The อีก last 300 player, หรือ400เนี่ย SK Telecom. คือแม่งแบบ 2015. ยิ่งกว่าก่อการร้ายอ่ะ
I mean, it แล้ว used ฝั่งตร to งข้าม be เป็ a นตัวบางหมดเลย thing 5 ตัวคือ more ใครโดนวัน often ช็อต times หมด played, which is เล why เวล I bring this 18 up เล่นเกม turn กันเล back ท to มาก back. แล้วแบบ ทุก Um, คนโดนวันช็อต yeah, จาก EQJS ไม่มีทางรอด 4,000 days ago. It's a while, a little bit of a while. A short while. โคตรมัน But เมื่อ yeah, วา I น mean the thing with แต่แพ้ 'cause นะ there's been a lot of changes for Kog'maw since then. I mean a lot. He's still roughly the เฟก same เกอร์เล่นครั้งล่าสุดนะครับของหมอเวท because 2015 his ultimate does more damage based on targets 11 missing ปีที่แล้ว health, ของหมอเวทใน and then LCK the max แต่ใน increases ใน of LEC 40% เพิ่งเล่น health. ไป But ปี it 2 ปี used ที่ to แล้ว be ชอบ that it ดับ would only ไป be เข้า increased ของ if หมอ they're เวท under a certain threshold, ผม and คิ they ดว่า gave it like ชอบ a รับดี gradual ครับ increase, แต่ว่า which ผม feels เชียร์โบรนะ a lot บอกก่อน better. Yeah. Obviously, the biggest spike is if they're under 40% HP. That's what you're going for. One of the things about AP Cog as well is he's one of those champs that has just insane wave clear. Yes. You ข just องหม press อ ER เวทนี่ and the เคเวฟ wave's เก่งมากนะ gone, อันติ Yeah. basically. I mean, champs that can do that in this ทำไม day เขา and มองว่ามิด age, I เขา feel like ตัว there's แคส a โซ lot เปีย more common. เล่นนอกระยะแคสโซเปีย But to do it, you know, I mean, that cleanly and that เป็นตัว swiftly. โป๊กด้วย This is literally why Cassiopeia Baron Poke. is the way it is, because you used to have a meta where it was like Ziggs against Gragas, and that was when Gragas used to go just full AP, and I don't mean like we get AP Gragas top sometimes, Yeah. it's like AP Bruiser. I mean no, like you're just going full max damage AP, and they would just wave clear endlessly. And you know, we talked earlier about the 94-minute game. Yeah. It was stuff like that that led to a lot more games going in that direction, and then they brought like Baron and Elder in, which in the time, like it's been ทีมต่างกันไหม a long ผ time มว่า since สู we've สี had Baron and Elder, but BK ดีกว่านิดหน่อย there was ประมาณ a long period 60-40 without เรื่องฝีมือ them as well, and it was just a struggle to finish out games. You also didn't have Dragon Souls. Yep. อยู่แคสโซเปีย first pick มาคือ All แบบ these ว่าแม่ง things เล่น kind ตัว of นอกระ lead ยะแคสโซเปีย us หมด to เล the ย point we're at now, where the game ขนาด does ซิน end เฉามัน in ยัง a มีอันติ timely บล็อก manner. เดเมจได้เลยอะ Yeah. And it's going to take a little bit of time before Showmakers, you know, one-shotting waves. But thing about it is you just outrange the Cassio, and sometimes you don't even have to interact with her. So a lot of Cassio's strength early to mid is how strong she can be in the lane. Yeah. You know, outside of everything else with the runes and, you know, what she offers in team fights and how she can stop champs that have a lot of mobility, etc. But ถ้าสัปดาห์ห she's น้า very ที annoying วัน to ช deal นะ with เค in the ที lane. ได้ขึ้นที่ 2 เลย Honestly, ใช่ไหม this is something I really like ใช่ about Showmakers, that he's just alwaysใช่ thinking ครับ of different picks จ he ริง can ๆอาจจะ bring ไม่ต้อง out รอ in ถึงตรงนั้น ถ้าพรุ่งนี้ situations เคทีแพ้ that they เจ can น be ก็ strong in. We saw a lot of this from him last year in the 2025 LCK Cup. But even though we had the Zyra, which didn't work that well, I just feel like it's really cool that we have a player who's constantly like, oh, what about this pick and this pick? Yeah. Or how would this matchup go? Or can I get an edge in this? Especially with Fearless, it's a huge asset. Yeah, I mean, there are so many players, and I don't have anything against them. It's just kind of the way the LCK has worked for so long that are just like, you know what? He's playing Corky. Give me a zero. That's just kind of the way it's been for a long period of time. If it works, เคาน์เตอร์แคสโซเปีย if เคา it น์ ain't เตอร์เค broke, ลิน don't ด้วย fix it. As now, Lucy Spots gonna Gideon. spot him. Oh, no. Oh. I think he's still Don't dead tap. though, as level 6 dead. versus level 5, and Lucid โอเค already เวล flashed. 6 ก่อน So นะ that's กิเดีย gonna น be that. Gideon picks up ฟาร์ม first แคมป์ blood ได้ in เยอะ the กว่า jungle. รู้ว่า Yeah, สิน Gideon เฉา getting ต้อง a ฟาร์ม level บนจบล่างเป็น advantage แคมป์เดียวที่กำลังจะ in รี fighting สปอน jungle เดิน there. ขึ้นมาอินเวดพร้อม We've เจส also ที่ดัน seen เลน bot ครับ lane going heavily favored. เดินเกมได้ค Yeah, ลีน they're มาก being มาก chopped down. แฟดบอลโต้โอ้เดดดี้ Flash auto! And he is back. He left in game 1 and he's like, no, no, ว้าว no. I am back here for ได้ game ไข่ 2. นิเวียด้วยครับข้างบน Man, so clean. And I was Bro, talking about len how di this chap. matchup isn't a guaranteed win for the Kate Lux. Execution's a big factor. We obviously saw ก่อนหน้านี้มี FaZe คำถามว่าทำ carry ไม have เท็ดดี้ great ถึงไม่ถูก success, ซื้อ but จาก IPL หรือทำไมไม่มีทีม right ใหญ่ซื้อ now, ใช่ปะ the ก่อนหน้า bot นี้ฟอร์ม lane, เขาไม่ได้ดีนะ Tangent Brion just absolutely Ted popping Lee. off and able แค่ to กลางๆอ่ะ find มัน similar ไม่เพียงพอใน success. การ Here แบบ was just Gideon catching out Lucid, จะซื้ออะ isolated. But they walk ไม่ up น่า to the ซื้อแล้ว heal, start getting damage down. The binding comes in, แล้วก็ and then the แก่ net แล้วด้วย and the อายุเยอะแล้ว peacemaker angle is so good. Teddy just read him like a book. Yeah. I mean, you saw Smash after the kill as well. Like, hands on his head, big smile on his face. Not because he's happy, just because he's like, man, what do I do? That's kind of the vibe he was giving off, and especially because he felt sheepish that he flashed after the auto was already out, but what can you do? If he was a little bit faster, he gets out of range with his own flash before Teddy's. It was not meant to be. We did see casting being the egg of Shiwu earlier, but he had, and you don't actually see this very often, he had actually 0 mana. Like, the bar was just completely absent, so wasn't able to do much more to follow up.
But so far, Casting doing pretty well in this matchup. พงมองกิ่งตอนตายไปครับไม่ใช่สิ Having a decent time on the Jace. Yeah. I do think if we're getting into poke wars, the Jace being strong is a very. อยากดู3เกมนะ It's also I feel like it's kind of awkward for the ผมว่า Cassiopeia and the เครีย Nvidia ด who นะ don't ผมว่า like ดีเคมัน playing เครียด in จัด poke. ครับมัน And แพ้เดี๋ยว are now in เสี a ยที่ game 5 where they are going to be dealing with it. Yeah. Kind of the awkward champs that are strong in their own right, but maybe not fitting in all too much. As the binding going to sail wide. If the binding hits, I think Lucid immediately has to crescent guard because, well, it's Kate Lux, and Lux, or rather, Kate was right there. So you're going to get trapped. You're going to get hit by everything. The final spark. It's not gonna feel good. So Lucid at least able to dodge that. Gomika holding up pretty good in terms of farm. Has that ghost as well. So just ghosting back to lane, doesn't have the TP. We'll miss out on a little bit of CS here. He was like almost full health and full mana. Went back. I'm not really sure what he got, but he didn't complete any items. Completed ดู his ว่าสิง lost ฉาบ chapter. บิวอะไร Okay. Well, And boots as well. He completed his บิว Ionian ผ่านมันมาทางไททานิกแล้ว and then used ghost, but got the lower cooldown ghost. ก็น่าจะเป็น He has เฉา Ionian. เวทปะ technology. Yeah. Crazy. I wonder if you could use ghost and then refund the Ionians as you're leaving the fountain. I've never tested that. I've never tried that. I mean, It would also it wouldn't add on to the cooldown. but then you'd refund sell them. you'd refund the boots and then you'd have all that money, so you'd have to spend that. I think that'd take too long. Okay, apparently Yundo is on it. So Yundo's gonna get in the practice tool. And he's gonna test this. Test out one of these And make pointless sure that he interactions. also tests, you know, if you can do it and smoothly also buy an item that's not the boots after you refund the boots. We're gonna need to see some high APM numbers here, Yundo. This is really min-maxing. This is like, you know, there used to be a thing where if the more health you had, like the quicker you regened. I can't remember exactly how it worked. It's like people used to buy like mana crystals and then the mana regenerate quicker and then they'd refund them. Just completely min-maxing fountain time. Yeah, I mean, sometimes, you know, you're in a position where you have 0 mana, like the Jace earlier. So maybe if he had like 50 mana, it could have been different. Should have been maxed. Can't do that anymore, but trying to set up here for the second Drake. A lot of opportunity to find picks for both these compositions. The Ashe Seraphine with their level 6s online, but Gideon already having drawn First Blood. No doubt looking for a second opportunity to. And Smash not having เกมนิ่ง flash จัง for a little bit. หลังได้2คิว These ไป are the เงียบเลยครับ timings when you expect people to look for them. แต่คล้องมอออกเทียร์มาแล้วแสดงว่าน่าจะเซราฟนะ But Smash is playing very defensive. แต่ไม่มี They'll lot hold of shot the age dragon, นะครับ and they're เป็ not นเซ opting ราฟ into this fight. และอะไร Despite ต่ how อวะ strong Zinzao Ashe Seraphine is, Lucid เอาจริง only ๆผมว่า now just finishes เลไล on the ไม่จำเป็น sky. เลยถ้าจะ Smash กด had คอม no โบ flash. It just there's no way you're contesting that under these conditions. Yeah. And the timing is good for Bro. They have already a very nice lead in this game, and it's not just, you know, a Teddy effect or something like that. Also, it's Infernal Soul. Oh man, this time. This is a huge soul to get for either of these compositions. Like when you're getting into poke wars, Infernal Soul is just disgusting. It syncs so well with champions who hit you occasionally from a long distance. Yeah. Here comes Gideon once again. Another scanner from Lucid to spot him. This time he has more teammates. Some very high farm numbers for 4 of our members who are over 10 CS a minute. Gideon gets in, steals the red. Doesn't get a kill this time, but I don't think he cares. He's very far ahead of his opponent. With only 2 kills, almost a 3,000 gold lead. Yeah. It's kind of crazy. It's just every lane, every person is winning. Definitely not the position D+ want to be in. Showmaker approaching level 11. So, obviously I said before that his ultimate, even though it ramps in mana, like Castin, it doesn't get more damage as you ramp in mana, unlike Castin. Yeah. Something he has in common with Castin is his ultimate, as you put points in it, it's a massive spike. It increases the range each time. So, level 16 AP Kog'Maw is kind of disgusting, the range he can hit you from, but level 11,
is a big boost. Trying to go very aggressive here is Gideon, but he's not going to force the play. Comes in, clears a ward, backs away. Bot lane's winning for Bro. Top lane is also winning for Bro. We did get confirmation from Yundo that the spell cooldown stayed the same after cancelling Purge, which is what I kind of expected, but Yeah. it's a fact you can refund it, because โอ sometimes เค like โป๊กใส่โชว์เม if เกอร์ you ก่อนค have รับ a dot on someone and you buy an item, it doesn't let you refund it even after like you're dead. Yeah. But yeah, it just lets you refund it. So if your APM is ใน high เทป enough, ผมตั้ง F6 ว่า G2 จะแชมป์โลก เผื่อไปกดในห้องแม่งพิมพ์ผ่าน MSI ก่อนเถอะไปชนะเจนจีก่อน or ไหม even teleport. เฮ้ย You could do it with G2 มันชนะ teleport. เจนจีมาแล้วนุ้ย Oh, โอ้ยโดนเป๊ะ nice สวย flash จัด here ได้ from แฟลชครับ casting. That hits him. You gotta expect he is dead. Yeah, like you could buy Ionians, start TPing, refund them, buy something else, and then have the reduced cooldown. That seems good. I feel like That's easier than Ghost, because Ghost you have to be running out of the fountain, and Yeah. if you're ghosting and not running out of the fountain, it's you're buying stuff, you're losing time. And then what was the point? But I for feel like TP, this is tech that people must do, but I guess it doesn't come up every single time. I guarantee there is people out there who do this like every single time. And they're like, you guys didn't know this? I'm sorry, I'm a heathen. League of Legends just has a lot of little things. Yeah. Even if you cast it งู for มันสบายแบบ so นี้ไม่น่าดี many years, แต่มัน there's ส gonna เกล be ไป things มันก็ you เล่น don't ยาก know. อยู่ดีนะแต่เงิน Well, just นำ don't 3,000 ก็ think ถือ about ว่า it เยอะ as มาก well. นะครับ Yeah. And then you have the people สำ who หรับ just ฝั่งโบรอะ will spend 17 hours เพราะว่า in คอม practice tool thinking เขา they อะ know these ไม่ได้เล่น things. ง่าย And เลย you นะ know what? They're the goats. So แต่ shout เลน out ล่าง to บูลลี่ได้ จริงๆต้องให้เครดิต They ป่าวะ do the real work. กีเดียนแม่ง So เก the ม rest นี้ of นะ us can enjoy the cool แก๊ปลูซิด mechanics. อย่างหนักเลย จริงๆตั้งแต่เกมที่แล้วแล้ว This game is definitely คือ slowed เล่น down. ดี I กว่า mean, มาก as you mentioned, 2-0, แต่แม่งแพ้ 2 เกม kills, ไปแพ้จังหวะ 3,000 ทีมไฟท์ And for Deepless Kia, I mean, you're waiting on your กีเดียนนี่เล่นดี Kog'maw. จัด You don't really have pressure. You have pick จับได้ potential ตอน and นั้น bomb, น่ะมัน but ทำ you ให้เลน can't บน use ส it บาย 'cause เลย you're เพราะว่า behind ซิน and เฉาแม่งก็ไม่กล้า cover เลย Now the laning phase is essentially done. They're trying to come up here and เฮดเขาเล็ก challenge เอาไว้ at ปิด the ดาเมจ Rift ไม่ดีกว่า Herald, เหรอเกม actually, นี้ยิง which ไม่ถึง will ครับ be เอา for เฮด now ซับติกมายืดระยะ respected by Bro. Gideon is taking a little bit of damage. We do have a TP coming in here from Roamer. Looks like they do want to go for the 5v5, bit of damage in the shield. As this one is going to be close. Gideonจับ not Ash able to get it. He goes very deep for โอ the เค kill. แฟลตมาตาม Smash สมั is ช just ครับ being สมัช pounded พยายาม by ตันเพื่อเอาตัวรอด แต่ว่าไม่รอด everyone. ครับ As he will go down, that's ซี gonna be วู the เข้าไป first ล้วง pick ลึก here เกิน for นะพยายามจะเอา Bro. ซัพพอร์ตแต่ว่าซัพพอร์ตไปตายทีแล้วแฟลตหลบมาได้ซีวูตายฮะ สูญเสียไข่ลงไปเรียบร้อย เสียพาสซีฟเท็ดดี้ยิงได้อีก1คิวคอกมองไม่ได้จ่ายดาเมจเลยโดนล้วงครับ โอเคถ้าเกิดว่าเขาสามารถเล่นไฟเร็วๆแบบนี้ได้คอกมองก็ไม่มี so ประโยชน์นะ hard to deal with the Vi as this Ashe. They just jumped. Smash took him out of the fight immediately. กีเดียนมันเปิดสวย มัน Kog'maw จับ just แอ not ช really ก่อน fully online ตัว at ดา this เมจหลัก point. เพราะว่าคอม And it นี้ felt ดาเม like จมันน้อย Bro, เว้ย who already ที่ had เป็นดาเมจ significant DPS อะ goalie, just kind มั of นมีแค่ ran ซิ them ง over เฉา from กับแอช there. ถ้าตัวใดตัวหนึ่งตายก่อนคือดาเมจหายไปเลย ที่เหลือคือไปวิ่งหลบเอา ไอ้ Okay, คอกม so อง we กับ got แอนิเวียเนี่ยถ้าหลบ confirmation สกิลได้คือมันไม่มี cooldown ดาเมจเหมือน starts กัน going down after arriving แล้วกลาย to เป็น the ว่า teleport point. เกิดทุ So กคน the ครับ Ionians makes no difference. Yeah. So just do it with Ghost. Yeah. เทเลพอร์ตดักหลังจาก Right, เอ we เวีย got Lucid going in. He's got that crescent guard. Lucid A lot of ตายวะ value there, just trying to ไม่ keep ตาย them around. He didn't As he meet is that. able to sustain, as this is Wing the off. flanking อ Nvidia ยู่อ้อม though, หลังมา so ไม่ได้อะไรนะครับ doesn't do a whole lot, but some damage into casting and Gideon. Teddyยังไม่ And ได้กลับ she was ไป able to ออก get เล the ย shield. เฮ้ยข้างบน Shoemaker now getting เฮ้ย dove by Roamer. โอเค He's ได้ gonna แฟลช have โช to เมเกอ flash ร์ครับ out of มานา this หมด one, unfortunate for him. Roma feels like Let him he's go on, really man. starting to take this game into his own hands. A big แค่สุดเกม threat ไม่ at มี this เทเลพอร์ต point. ครับ Dragon โช being เม set เกอร์ up for, ไม่มี and Bro, get this. It's pretty massive. มี Deepos ที่ throw down the Combat Herald, which was some of their spoils they got from the last fight. Smash already ไม่ so ต้องแย่ง low. ปล่อยเถอะ But they get the Dragon. Yeah. เทิร์น That's ไฟ a เอาดีกว่า win. ถ้าจะเล่นอ่ะ They just need to get out. Getting got hit by a stun, I think. Oh, no. There's going to be the binding on a career, but no ตาย follow-up ไม่ is ตาย there. The traps กีเดียนโลมากแล้วครับ not โด going น to ตันด้วย connect. Another stun, this time on a Gideon once แนมจะวิ่ง again. ออกแนม Namgung กู in ไม่ a มี lot แฟล of ชครับ trouble. แนมกู Doesn't ต้องตาย have any mana. กีเดียนต้อ Goes งแฟลช down. คอกมอง And กลั now บบ้านวิ่ง casting in มา the middle of โรม nowhere, ตัดสิน just ใจ trying ไม่ to get ดีวะ away from the team. มันจะสู้ไม่ He สู้ will สู้ไม่ also สู้ be เนี่ย going มัน down. This time, มัน a ตัดสินใจ shutdown ไม่ดี going อ่ะ over to Lucid. Mash has ult, by the way. Awkward spot here. Oh, And he tried Stun. to flash the arrow and just ตัดเข้าไป dies ใส่ตัน instead. นำมาตั้งนานเอาลีด You know, โยนทิ้งแท้ there's an ๆ interesting ถ้าโรเมอร์ thing จะไม่ with วิ่ง the ลงมาสู้ Ashe อยู่แล้ว arrow มันจะสู้ hitbox. ทำไมวะ It's really weird. ก็ปล่อย But ลิ the เวอร์ล่อมา hitbox ก็ is like ทิ้งแล้วไหม towards the tail end of the arrow. So you might think like the Ashe arrow is already inside you, and then flash, and you just
connect with the back end of the arrow and it hits you. It's really weird. It's a weird hitbox.
So I think deceptive. I think at ถ้า the เฟิร์ส moment แฟดไปกด E ครับเทด hard ดี้ to react to in that situation, but I think the hitbox may be a factor there. We see in this situation, ทำไมเหลือ they just 50 beeline straight for smash. What can you do? Die. Well, yeah, that is what he did. And then they do get the Herald, but they kind of have to give up Shu here, who just can't really do anything in the middle of 3 people as an Nvidia. But then, in this play, they get the Dragon, and Hanj and Brion don't line up those traps, unfortunately. Teddy doesn't get it down in time on a career. Amgun's basically out of mana, Gideon's super low. They just start chasing down the kills, and เราไป they're เล่น right ไฟ now on กับ the ที wrong ม side ที่ of แบ the บว่า map, เล่นไฟ so ยาวเก่ง Showmaker comes โค in ตร to แบบ cut นี้ them off. Misses some skill shots, sure, but doesn't really matter at the end of the day. I will see the arrow moment again here. อันนี้คือจะแฟด E เว้ยแต่สมาร์ทกดอันติพอดี He just kind of flashed straight into it, to be fair. มันไม่มีทางแฟดข้ามได้เลยอันนั้น I อะ don't think that was a hitbox factor. Yeah. I mean, it'sถ้าแฟด hard. ข้าม It's ธนู so close to him. ไม่ได้อะระยะของแอสกับ Flash เค into ลี the มันใกล้ side ไป would be the best ถ้า thing. สมมุติว่า Yeah. แฟดข้ามได้ But, ยังต่อให้ maybe แฟด like ยังไง one of the ก็โดน flashing ปลายหลัง range ธ of, นูอยู่ดี of a net. แม่งยากเว้ย Maybe. Something like get in range, net him, headshot, maybe It was a different Alright. situation. get him down. Speaking of difficult situations, Yeah. Well, see you later. ธนูแอสโอ้โหจับไม่โดนแคสเซียเปีย no, you'll have to explain it to me. Oh, it's because you kind of sounds like CU. Oh. So it's like see like the you later. convenience store? Yes. Okay, There is ล่าง one of those in Korea. there is. Malignant's picked up Showmaker. Obviously, with the ultimate, you can proc that very frequently, getting the burn down. Level 13 right now, closing in on level 14. I just want to see the level 16 because that's when it kind of gets pretty crazy. There's a lot of AP Kog'maw in ARAMs, in ARAM Mayhem, so a lot of AP Kog'maws there, just kind of running rampant. ซันทีมไหนครับแฟด Showmaker trying to ramp up FOD to that หมายถึง point. ปุ่มแฟลตเหรอ They were gated from the rift until today. Yeah. Showmaker's bringing it back. ผมใช้ปุ่มแฟลตที่ F I mean, I นะ don't think AP Kog'Maw is specifically like ARAM tech, but it is interesting when we get stuff bleeding over. Like the Poke Ash build we had long ago was originally an ARAM build Yeah. that came into Summoner's Rift. อีเดนจับ All right, they're going to go in onto Lucid, but that is a Xinjiao. Very difficult to do, and Gideon just dies. So kind of confusing there. Now Roamer, the follow-up, just kind of baited into that one by the team. And Steeple's ก็ Care อยู่ like, ที่จับอย่างนั้นนะ okay, I แต่บา guess ลอนเลย we'll เนี่ย take 2 free kills. Showmaker's fishing for some more poke here, but they might just move over onto this Baron. แล้วเสียมิด Okay, there is still the poke elements of Hanj and Brion alive. And they are getting some damage down on the Showmaker. Casting was haunting from there. This is a scary Baron to take with the snow Teleport. smite, so you just want to rush it and get the เลือดแต่ละ smite คนโล secure. มากๆนะครับ She was there to ward them เฮีย away. แม่งขัด He's doing a great job of that. Even if he does die, I mean, it's not really the end of the world. Trying to burst it down as Namgung maybe, but they don't quite have the damage. Okay, I mean, to be fair, smiting late is always the correct move Yeah. when there's no other smite other than your own. Because if you try and do it exactly at like 1400, you're trolling. So Lucid left it a little late there, but that is the correct move because no one on the enemy team is doing like 1,000 damage in one hit. Showmaker has Magi's with 6 stacks. Okay, well, This was confusing. yeah, ulting onto the Zinzao, he's going to press ult, and then Roma gets clipped by the Seraphine ult into the Ash Arrow. Not the best setup. We do see the team setting up for Dragon now, and Showmaker is starting to spam this poke. Good Shock Blast in return does a decent amount of damage, though. Yeah, I feel like Showmaker hasn't really been sticking that poke all so well. See you here on the right side. Here? See you later. ซิวูโดนจับเลนข้างอีกแล้ว You know, ตอนตัว3นี่เผลอ she ๆดี was เค having เสีย some เนี่ย struggles with the Nvidia. เคลินน่าตีปล่อยป้อมกลางก็ได้ผมว่า It's ป้อม fearless, กลาง so มัน we ไม่ใช่ can't สาระ play สำคัญ it นะมันเทีย in น the หนึ่ง next game if Bro win, but I imagine if it wasn't, he still wouldn't. It feels like sometimes he's really struggled with like exactly when to come in on a flank. And he always, you he's like always flanking. You don't need a flank on an Nvidia. That's Flanking on Forest, flanking on Anivia. You don't have to do that. You don't need Oh, the arrow! Oh, the flash away from Namgung means it's going to hit the ball. Roamer, and Oh. he's taking so much damage. If Showmaker's level 16 there, Yeah, he's just dead. at least you get the flash. No, I think. Yeah, true. At the very least. My I mean, guy. maybe if you have the damage to burst him down while he's stunned. And just like that, I mean, they didn't even have to really interact with him. Just throw in an arrow, throw in some ults from the Kog'Maw, and
I mean, the arrow setup ของ for หมอ the แม่ง poke มี is so devastating. Even with the fact they just lost their Nvidia, D+ still win the poke war and force them away. That being said, Han Brion do have that third dragon. เกมนี้ One ซี away วู from ถือ Inferno, ว่า so that will บา certainly ลาน help ซ์ them เกม out อยู่ before นะครับ they คือ try ถ้า to เกิดว่าเลน cheat ข้างไม่ระเบิด which is ฝั่ง DK plan the poke. จะเล่น One of the problems ดัน as well เลน is that ด้วยบาลอน Dragon, ได้ง่ายกว่านี้ even though มากๆเลย Lux's binding is pretty long ranged, it's not like Ash Arrow or Kog'Maw ult range sort of thing. It's also quite slow. So Namgun has to get a little close to land that, and then Teddy has to be in range to trap, but I think that's just a difficult thing to do. The Shock Blast obviously has huge range, so not a major concern with that. But it's definitely a bit of a delicate position for Han Brion now, despite the gold lead, despite the Dragon lead. ยัง Some struggles if D+ can DK get ยัง set แพ้ up. ได้อยู่มันขึ้นอยู่กับ Y เปิดดีหรือเปล่า ถ้า Y ล้วงได้แบบนั้นอีกมันก็ชนะ As ได้ in อยู่ like ครับ blocking them from getting to the backline, not flanking with it. Potentially. You know, it's a crazy theory. ของมอ AP อ่ะ W มันแรงนะแต่มันออก I've ช้า yet to เฉ really ย see that tech used. ๆเงินโบรยังนำอยู่นะครับ บาลอนตัวนี้ไม่ได้ได้อะไรเยอะเท่าไหร่นะ All you got to do is just stick with the team. Use all of your zone control that you have on this pick. And that can be your job. You don't even necessarily need to do damage. It's probably not going to be doing a whole lot of damage. ใช่ มันไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะวางแฟลชไปปุ่มไหน มันสำคัญว่าแฟลชไปที่แห่งใด Yeah. แค่ใจได้เมจยากเกมนี้ Significant gap. ใช่ Casting is very เขาดราฟ strong. first pick แคสโซเปียฝั่งขวาคือดราฟนอกเลยแคสโซเปีย4ตัวเลย Jace, Shock ก็ถือว่าดราฟ Blast, ฉลาด they had that แต่ว่า nerf คอม a แม่ง while เล่น ago, ยากจัด but they DK just don't hit like they used คือ to. เคาน์เตอร์แคสโซเปีย And then เสร็จ when you ที่เหลือ have คือ when you're ahead of the curve, they would just do like 70% คอมไม่ได้ดีเท่าไหร่แบบ Not quite. ก็ at แก้ that แคสโซ point. เปียแหละ He's picked up the Serpent's Fang. There's obviously a แต่ว่า moderate จะช amount นะ of ได้มันต้องตี movement เน็กซัส on เนี่ย the side, but มัน they ไม่ใช่ haven't เคาน์เตอร์ set แค it สโซเปีย yet. Like that Shock Blast is you expect ก็เลย more. เหนื่อยหน่อยเกมนี้ดู DK ดูจะเล่นแบบอึดอัดมาก Pretty good poke coming Lux out support from the Kate Lux bot lane with the Yeah. ultimates. It's really just poke wars at a certain คอ point. มโบ Yeah, Showmaker's so close to level 16. We need to see this. Yeah. Important. โชว์เมเกอร์กำลังจะเลเวล16ครับ And when you have poke versus poke เขามอง like AP this, เก่ง you ที่ know, เลเวล outside 16 of ครับทุกคน PD, เหมือน you คา know, ซาดิน just ใกล้ going แล้วครับ insanely deep on a Vi angle. ใกล้แล้วครับ Sometimes fights are just won by whoever's poke landed, and we might have that around an objective where it's like, oh well, we got แต่จ poked ริงๆโป๊ก out, ซ้าย so อะไกลกว่า we นะ didn't land ours, so I guess they're just gonna get แบบ infernal เจส soul. ลักซ์เนี่ย Could happen. There is obviously the sustain on D+ to help Oh, him out. Leo. Ooh, the movement speed. มูเมนต์สปีดจาก Roma gets him out. แมปมังกรไฟทำไมเก่งเลเวล Situation. 16 คอกมอเนี่ยอันติมันเพิ่มระยะตามเลเวลอันติครับ ยิ่งเลเวลคอกมอไปถึงคือยิ่งอัพอันติเท่าไหร่อ่ะคอกมอมันยิ่งอันติ He ไกล might get เท่า on นั้น that wave, or maybe the แล้ว next ยิ่ง one. ถี่ขึ้นเรื่อย Oh, he's so ๆ แล้วแรงขึ้น close. เรื่อยๆ แล้วมันแรงเป็นตัวคู I ณ think he อัน should ติคอกมอ have taken the crowd. เพราะว่าอันติของตัวละคร He ประ wants เภท something สแต็ก like he's มานา walking about. He's แบบ like, คา I ซา need ดิน XP. อย่างเงี้ย Where am I getting it, คอกมอเนี่ย guys? ยิ่งใช้มันจะยิ่งใช้มานาเยอะขึ้นใช่ป่ะ He's recalling ไอตอนที่ Joe มัน Mid. คูณมานาเยอะขึ้นไป At อ่ะ least some XP เวลา there. มันอยู่ He เล is เวล very หลังๆอะ close มัน to คูณ that. ดาเมจให้แบบเวอร์มากเว้ย Yeah. No, he's hanging around top for another wave. กดอันติทีละ200 มานา 400 มานาอย่างนั้นอะแล้วแบบดาเมจ There's อ a อก lot ที of ละ champions at 500 level 16 800 like that 500 800 major- like โคตร Rise, แรง Kale, แล้วคูลดาวน์ Cassidy, แค่วิกว่า the AP Kog'Maw too. ของมอเลยต้องการเลเวล16 ครับ ตอนประมาณเลเวล6กับ11อะอันติของมอมันสั้นมากมันใช้ยากเว้ยตอนนี้อันติของมอน่าจะระยะพอๆกับลักซ์แล้วนะไม่ใช่อันติลักซ์นะหมายถึงสกิลลักซ์ If they win one more team fight, it's going to be in a position where it's very, it's really just insane amounts of damage that is coming out from the AP Cog. Yeah, there is It's going to feel unfair. the Infernal Soul on the card. ถ้ามีอาร์เมนต์มานา Big โอเวอร์โฟล factor. เขามอจะโกงไหมครับโกงครับถ้าคุณมีมานา These พอกด long นะ range damage What do you- threats. ถ้าเล่นในอาราม Plus ผม definitely แนะนำ wanna คุณ give เล่น that ของมอ one เอ over พี free. แล้วเลือกอาร์เมนต์มานา But เป็น it's แบบ right ฟูล now มานา Han บิว Brion who have control the Ares. แล้วคุณ Quite เล่นแบบ condensed vision. ออกของมานาให้หมดเลย Around the Black blue buff, Fire the Rod of T-plus, Age Arc Fix the Angel River. Malignant Do have a lot of vision แล้วก็ tools ลาบาดอน with the Kog'Maw แม่ง ultimate แรง and แรงแบบ with the, แรงเอาตายอ่ะ fork shot. You see Showmaker, อัน the ติทีนึง range ก็หัว now. ขาดแล้วครับ I'm gonna just have to พระเจ้า sprint โซม away ก่อน from ไฟ that. โบรดีเคได้ He's มิด letting the mana cost พุชนะครับ reset แต่ว่า and เจส making ด้านล่าง some อยู่ more. Trap แล้ว line เวฟล่าง set ของเจ up. สดีมากนะชนะไฟนี้ชนะเกมนะครับโบร Oh boy, Romer, he's in a rough spot. Romer He's going to fat. flash at the very Yeah, end of that.แต่แรกมัน Doesn't take a anti-ash. whole lot of damage, so it's okay. โป่งไม่โดน But กำแพง DSP อันนี้เดีย also สร้าง able to เรื่อง push ครับ that mid-wave. Going to feel pretty good about that. Somebody's got to step on a trap เดินเข้า here, ได้ or วะดูสิ just scoot around it. I mean, look at the range of that Kog'Maw ult now. It's ดู so อันติคอมมอ far. ในระยะโคตรไกลเลยปะ He's trying to แต่ balance คอมมอมัน the กดทิ้งกด pass ขว้างไม่ได้ครับ so สกิล his คู mana ดาว doesn't get ไม่ใช่คูดาว really มันใช้มานา quickly. เยอะครับ Yeah. Trying to let it reset before he's throwing some more. It does build up really rapidly. He doesn't have a blue buff. ปล่อยรีเซ็ต
เวฟกลางกำลังดันกลับนะครับจากฝั่งของโบรเดี๋ยวดีเคต้องออกไปดันกลางนะ imaginary lines drawn right through the middle and nobody's crossing it just yet อันตีคอกมอดูลงมาเรื่อยๆอันตีคอกมอลงเรื่อยๆMalignant's ticking as well. Namgung gonna get hit by the เจ็บมาก stun on top of it. Comes down เอ้า to a smite. วายได้วะโซมกรไฟ And that's all you have to do. Just win the smite เขาจะไป fight. บาลอน Here ครับ comes ดีเค DK though running at the Baron. ต้องรีบเทิร์นไปบาลอน With ฮะ how these setups are going, the Infernal Soul is just such a massive boost. โอ้โหแล้วโบรผมบอกเลยนะว่า pretty humongous โคตรอยากได้อ่ะ and โซเนี่ยto make that poke even ระเบิด more เลยเหรอป้อมอะ devastating. I feel likeได้ไป D+ 2 was เพลทครับ starting to get the edge in the poke wars, but now that shock blast เกมนี้มัน maybe โพก do วอ a ล pretty diff. Jace damage. เคทลินบอกไม่เอาเจาะเกาะขออนุญาตบัตรเทิร์นก่อนเลยไม่ไหววะ I mean, the thing is, Namgun just doesn't have that much damage in his items, but now the Infernal Soul is just offering that free damage effectively. ใครรีเลื่อนไม่ได้ And เกม it's นี้ just บอก Teddy's gone เลย for ว่า the ท้อ Bloodthirster fourth, which makes sense given how these scenarios are going. There's not as much sustain on the side of Hanjin Brion. The Seraphine definitely helping out to mitigate some of the poke from the other side. Yeah. So he's got to build his own sustain. Does mean that he won't get something like an LDR or Mortal Reminder, but not a lot of tanky targets on the opposite side. Biggest one being เกมเลท Lucid ทั้ง2เกมเลยว่ะคู่นี้ with his GA and just being Xin Zhao. But maybe you're not really going to be doing much damage to him anyway, as you don't really want to get melee range as a Caitlyn into that champion. So yeah, we're not having these big flashy engage plays because we just don't have those kind of compositions, especially because both sides really drafted for this. And so it's definitely a thinking man's game at this เย็น point. GTA เจสตัดโล I love how it is, but there's also like a Kog'maw พยายาม vibe เช็ค in ครั the บ mix who's just would love nothing better เจ than ส to แยกดัน jump on รัว that ๆเลยว่ะ Kog'maw. คอมดีเคมันดันเลนข้างไม่ได้เว้ยตอนนี้เจสแม่งแบบปั่นป่วนน่ะ Hanson's doing a good job pressuring the spot lane. I mean, he's really far ahead in this Hey. matchup. He's picking up a ton of farm. Oh, the Kog'maw. โอ้ยแย่แล้วโอ้เดี๋ยวเขามองหลบได้ครับ Missed เอา that, ละเอา though, ละ as เอา now ละ TPs are coming in, and เอา Romer's เอา like, อันติ uh-oh. เรื่อยๆทั้งวันน่ะ Rough spot for him หลบหมด now, as he might get ลู hit ซิด by มาดักด้านหลัง everything. ลูซิดโดนล็อก Those ults just raining down. ลูซิดแฟด Lucid in an awkward spot here, but he's able to hop โรเมอ over ร์ to Romer พยายามจะ with เทรด that คืนโอ้โดนอัน flash. ติแอสตาย That's going to be the kill onto the bro mid laner. โชว์เมเกอร์มันรีแอคไวมากเลยอะเมื่อกี้ Roma thought he had caught Showmaker, but ends up getting caught มัน out รีแอคโคตรไวเลย himself. อะมันเห็นแคสเซิลเปียปุ๊บมันไปเลยออกเลยแล้วแคสเซิลเปียไม่มีแฟลช Oh no. เฮ้ยเหยียบแท็บซิว Ow. อ้วกแตกครับผม Caitlyn poke. Yeah, that hits just a little bit. Chiwu's not been having a fun time this game. Let's just be honest. Yeah. Hasn't been ideal circumstances for him to hop off. He had that one wall onto Romer. He Yeah. had like some decent walls. It's just like, it's kind of all he's doing. Vi is, I think, was in a very deep spot, but he's going to recall now. Didn't find the angle. I was looking at the minimap, and I think เขากดโกสด้วยมันวิ่งไม่ถึงเลยในแคสเซิลเปียมันมีปัญหารู้สึกโดนล็อกเนี่ยสวยนะผมว่าโรเมอร์มันพลาดที่มันไม่เลี้ยวซ้ายวะถ้ามันเลี้ยวซ้ายนะ ends up เพื่อน being ซ้อน an ทัน exit. พอเลี้ยวขวา for ปุ๊บ Lucid. เพื่อนซ้อนไม่ทัน Lucid managing to avoid บาลอนครับ the petrifying โบร gaze เปิด there. บาลอน But Bro just started โซมมังกรไฟ out with บาลอน the Yeah. สินเฉา And อยู่ the ใกล้ Infernal Soul สไลด์เข้ามา damage ปิดก่อน definitely helped him just ปักคอนโทรล build this so quickly. ต้องลงมาแยกเลย Lucid's going แล้วแย่ง in, ไม่ได้ he's เป็น not แคส gonna เซิลเปีย get ได้ it. ไปครับ Cassiopeia. ไม่มีแฟลช Romer gonna pick ลู that ซิด one ไม่มี up. แฟลช Lucid in the กูแต่ลูซิด crescent จะเทรด guard. เอา Really ทีเอไป takes out Gideon, กีเดียน goes กีเดียน down ก็ to the กีเดียน GA. ว้าวไม่โดน Showmaker's เรียบ really ร้ trying his อย best, ป่า but ตายครับ nothing quite going โชว์เม to เกอร์ stick. พยายามแล้วครับ Just มี rained ล็อกเก็ต down เบลด้วยเนี่ย so เขาม much อง damage in that situation, but he didn't get a kill. Wouldn't have been a kill anyway, just a GA, but Lucid tries to go for the steal, ends up being unsuccessful, and now down a jungler. Bro can start to push up. This is a very hard team, D pluses, to push เหมือนจะมี waves เกม 3 เลย into ว่ะ without Baron. So now that they have it, they want to get as much value as possible, even with Baron. It's เก looking ม pretty 3ไหม tricky. เกม 3ไหมเกม 3ไหม But they're Yang. going to get it at the end of the day. Teddy takes some ยังไม่รู้ครับ hits, but has บาลอนตัวนี้ขึ้นบ้านได้ถึงไหนก่อน See Smash trying to clear mid, does dodge that shock blast, fortunately. อันติสมาร์ทเปลี่ยนเกมได้นะ Left Showmaker by himself to clear the wave in top lane. ถ้าอันติแบบโดนสวยๆพลิกออฟ 1 ตัวก็หยุดบาลอนได้เลยฮะ I mean, with a AP Kog'Maw and a Nvidia, Yeah. it's pretty difficult, even with Baron.
แต่ขึ้นบ้าน But ยาก they're ครับ not เจอของ gonna มอ stick นิเวีย around for now. They want to get a reset first. It's a significant Baron power play, but their focus is going to move to มี the other ล้าง side of the map มีล้างแล้ววะ for เคทลินเมื่อกี้ Elder ผม Dragon. เห็นออก Now ฟิวเด็ก here, มา Lucid gets in, ends up somehow being the Cassiopeia who secures it. And then look at Showmaker just spamming ults down, and Gideon has to dash out of it and then dodge all of these. Or he would have just gone to his GA, which wouldn't have been the end of the world, but wouldn't have felt great. Now ขึ้นเข้า though, มา Elder ขวาดับ in เล a ย minute, ขวาดับ and นอก because ระยะ Hans แค and สโซ Brion เปีย have the Baron, they can kind of push up. ดับนี้เพื่อแก้แคสโซ force เปีย D+ โดยเฉพาะครับผม away. สำหรับ As I ดับ said ของ before, ดี there's เค a lot of tools for vision from D+. The Kog'maw ult can be used to แต่ check ค่อนข้างจะโอเวอร์คุกนะ crushes, เอาจริง the hawk shot. ๆถ้าอย่างน้อยเล่นของเมากลางแล้วข้างบนมันเป็นแท้งมันยังพ But อ you're แบบ so scared of face หูไถ checking นะ into this Vi. ซีวูล็อกเก็ตเบลมาวางกำแพงไม่โดน That's DK's engage right there, by the way. วิธีการเปิดไฟของ Rocket ดีเค built คือ into เนี่ย the wall. สไลด์มาครับแล้วก็ That's วาง the กำแพง tech. I mean, Elder กำลังจะ can เกิด definitely 30 วิ get ครับ some good targets, some good flashes out of them. And pushing up as a Casting ต้องแฟลช team, เดี๋ยวไม่ทัน RDK, they're going to get the flash out of casting here. It's exactly what they did for the Infernal Soul Drake. เวฟ which ล่าง they เขา did ดัน not ทิ้ง get. ไว้นะครับป้อมล่างแต่ระเบิดเอานะ Shot blast being ดีเค dodged. ได้ไม่กันอ่ะ There's so many big ผมเดิน damage เข้ายากมากเลยว่ะ You see, look, Roman's แถบ actually เคทลิน moved กับ round. สกิลลักซ์มันโยนออกไปแบบ Kind of 24 behind ชั่วโมง them. อ่ะ Yeah. แคสโซเปียตัดเวฟครับเล่นฉลาดจัดโรเมอร์ เอาดีเค So ไม่มีเวฟ precarious. เอายังไงอ่ะ2 วิเอลเดอร์เกิดแล้วนะ Flanking Cassiopeia. Castle Hawk wall ครับ the base. โป๊ก Okay. Teleport. I mean, he's เอา certainly ละ going to get กู the ตี inhibitor. บ้านกูตีบ้านแล้ว Maybe get more โอ้โห big แล้วบ้าน response. ระเบิด Yeah, like, who's ต้องเท going เล back, พอร์ตอ guys? นิเมะต้องเทเลพอร์ตเดี๋ยวเขากำลังจะขัดครับแล้วกลับบ้านไม่ได้เจ๊กำลังตีบ้านอยู่ Guys, เทเลพอร์ตไปแล้ว sorry, He's going to TP. โอเค Okay. เทเลพอร์ตมาแล้วครับ That's going to save the game. ได้กัน It- ได้ it กัน doesn't feel good. ได้กัน Yeah, the damage is insane. Career extremely low. Nice, bro. It's like เน็ตโอ้โห walking เขามองบอก a กู tightrope this กู entire ยิง game. จนเมื่อย It's แล้ว really เมื่อยลิ้น insane. แล้วเนี่ยน้ำลายหมดแล้วมั้งน่ะ The trap line very important here for Teddy This as well. feels like an ARAM, not just because it's in mid lane, but because this is how ARAMs go and there's tons of poke Yeah. on both sides. And the melee champions you just dodging, just playing Dance Dance Revolution, waiting for your moment to do something. It hasn't เอา come ตัดเวฟ yet. ครับโรเมอร์ She on the flank. อุ้ยหลบได้ Oh, he kind of came out of nowhere here. โอเค Roman โรเมอร์ trying to เล่น turn ดี on มาก him. ครับโรเมอร์เล่นดีมาก Flashes over, จับ and เปิด now เขาเมา Engage comes เขาเมาโดนต่อย in เขาเมาตายเลย And Gideon โอ้แล้วใคร finally อดีเวียกำลังจะ switches. ระเบิดโอ้แต่ไม่มีคนยิงครับลูซินแฟดออกมาก่อนแล้วว่าโดนแช่แล้วก็ตายอยู่ดีโอ้เก็บสอง ทีนี้มันจับถึงแฟดมาล็อกอันติเชลฟีนโดน3ตัวแต่ไม่มีดาเมจแล้วแล้วแฟดมากดเขากดล้างได้ก็โดนทุบเข้าไปตายอีกหนึ่งแล้วแฟดเข้ามาต่อยไม่โดนไม่เป็นไรครับผมโอ้ยดาเมจจากข้างหลังพอแล้วเท็ดดี้ยิงจากเฮกซ์ออปติกบวกรับเป็นไฟระยะ950ครับ That passage of play was so ชนะครับ tense โบร that both sides were looking for Hawk poke, wall but ว่ะ eventually Gideon found his angle and just explodes the Kog'Maw and ends the game ไปกัน like ต่อ that. We will be going to a game 3. เกม3 And ครับ we will see if Hans and Brion can keep their hopes of Legend Group ได้ alive. มันเกมนี้ถือว่าได้สนุกเลย Kog'Maw ของมอดับมาเนี่ยหลักการดีนะ แต่ เหมือนจะหลักการดีแต่เล่นมันเหลวไปไหนวะมันเล่นยากจริง คือของมอมันต้องการมีคนล็อกกระบาลฝั่งข้ามให้นิ่งๆแล้วมันกดสแปมอันติรัวๆแต่มันไม่มีไงเกมนี้คือมันมีแอชกับเซราฟีนแต่ว่าอันติแอชกับเซราฟีนเกมนี้แทบไม่ได้ใช้เลยครับ That laning phase was great from the side of Hans and Brion. Teddy and Namgun doing a fantastic job there. Teddy scaling up to be a monster once again. And right now, มาดวลต่อดีกว่านะ but ครับ there's ผม still a lot เกม of high tier picks available. Lucian Milio, I think in terms of bot lanes is really up there. Yeah. Also, ผม with a ไม่ lot of these ไม่อยากจะ poke เชื่อเลยว่า heavy ผม bot กำลัง lanes เห็น gone. รูปคอกมอมันถูก Inara แบบ Lulu. เฟียร์เลส I แบ feel น like อยู่ในเลน Ryzen กลาง is a good แบบ amount แม่ง to what the priority. fuck So definitely ลูเชียน something ตอนนี้ they น่า can จะ look for. priority จัดๆนะครับ We are going to start off with Nocturne being banned, then Lee Sin. Nocturne Lee Sin Liverpool ban already ครับ thinned a good amount and โอ้ just โห got จัง thin เกิล more. AD Wukong แม่งโดนแบนไป feels 6 ตัว pretty high priority right now with what is left available. Yeah, last time they banned Trundle as Virus well. ban. So I don't think that's going to come through again. So there's potential for another one of those jungle bans or just a different ban to come in its place. ลูเชียนนะแบนไหม So yeah, maybe Wukong มียูนาร่า I ลู think ลู could อยู่ครับ definitely be a good shout, especially with Vi and Shinzhao now off the board. Lucian ban แล้ว Lucian's kind of obvious. And to note, so last game, we had D+ on second pick. This game, they're now on first pick. And they've been second pick all throughout the series so far, up until this game. So we'll have first choice of what they're going to get. After the bans, Lucian going away, I think makes a lot of sense. Definitely a high prio pick, especially paired with the Milio, but even the Nami as well.
at least being banned against Namgun is, again, not letting him get his hands on that one. I mean, he's a good Elise player, don't get me wrong, but it definitely feels like one of his more volatile picks. Yeah, also, Elise it's ban. just not a very meta pick. Like, Namgung is a I great think support, ban who can also Namgung play a does lot of other great meta picks to a high level. It could be they're just banning this because it's something they don't play. It doesn't Lulu overlap sure. with champion pools, and they want to leave as many things DK Lulu first open pick as ba? possible to get a strong first pick. Yeah. Rise ends up coming through as a ban. Rise ban ครับ Honestly, I feel like Annie Prio would probably be pretty high Karma in this หลุดนี่ situation. Annie Wukong's obviously really strong, but there were points early in the split where we're seeing like early Annie แนมกุง picks. จะเล่นไพ่ปะปล่อยคา Could ม่า just เนี่ย go for the like there's the Wukong Neferi also picks at a pretty high นี่ไง prio. คาม่ามาแล้ว Karma did get let through though, so that will be first picked. นี่โคตรจินไหวปะ And Jin is left as well. Karma Jin really strong อย่า lane. เลย And not a lot of things I think you have available to match into that. Nautilus gone as well. Makes it a คา little ม่า bit จินน่ะเป็นไป troublesome. ได้ You can see Teddy ผมบาดมัน talking, ไปเรื่อยๆแหละ discussing, คาม่ามัน and น่า wanting to เอาทำไมก็จิน deny นิ the โค Jin, which I think makes a lot of sense. เอาจินออกจาก There's no คา K ม่าครับ Karma, there's no Civic Karma, อ่ะ there's รอ no ดูเน็ต Jin อลิมาออก Karma. พอดี A lot of the Karma pairings we expect to see have been taken จินแอน away. นี่ครับ And it will be that Annie being hovered right now by Hanjin Brion. I think Annie, especially this late in the series, some of the harder lanes have been trimmed away. And having that reliable engage is just really valuable. I think after last game when we had the poke wars, a go button would be pretty good. I mean, that's what won. Last game was the Vi at the end, being able to just lock down the target. So Annie comes through. Question is, what are D+ going to pair the Karma with? And also, are they going to deny the Wukong and pick it up here? Because I feel like if they don't, Hanjin Brion probably just pick it on 3. Yeah. So they are going to look to deny the Wukong away, which makes a lot of sense. Also gives you that engage, which you don't have this from the support role. Can obviously speed up the Wukong. And then in terms of AD carries, มู MF, คอง I ตัด feel มู like คองแอนนี่ Yunara Karma? doesn't feel as good as Lulu Miss Fortune Yunara, เอ but อ yeah. มิ I ฟอร์ mean, จูน still เล่นกับ playable. ซับเอนเชนเตอร์ MF feels like the typical like we're just เซน gonna น่า have ดูเวิร์ก strong กว่าเว้ย lane and you're สำห gonna รับ haveดี strong เค lane นะ and ผม we'll ว่าเซนน่าดีสุด strong lanes better. ซิกก็ได้นะซิกก็โอ Got เคอยู่ some wombo with the Cyclone if Okay, you're going to so play Yunara. MF, but Looks like they might just go for that Yunara. We have to see the Lulu because obviously Pick syncs well with it, and then you build Ardent Sensor early. We don't really see Ardent Sensor built on Karma, but they will go for that Yunara here. And now Hanjin Brion, are they going to secure their support in this situation? เอาป่าไหมหรือเอาซับ And what would it be? ถ้าปล่อยซับไป Yeah. โดนแบนไพ่แน่นอน See a lot หนึ่ง of ตัว Jin Bard. We've seen a bit more Nami just by herself. Like not จินนามิเหรอ Jin Nami Oh or God. Corki Nami. I mean, it's a decent lane. But it looks like they're going to go ดูดีอ towards ยู่ the ครับ jungle นา first, ฟรีอันนี้ and then ได้เมจจัด Neferi is going to come through. So they'll have to wait and see for the support pick. But Annie Neferi, pretty scary to be playing a Yunara into this, if I'm being honest. 2 point-and-click champions with the ult from the Neferi and the Q stun from Annie. One of the things we always talk about with Yunara is we often saw when she was really high prio Nautilus ban before she was played because point-and-click CC was a big ผมรู้สึ answer. กเสียงมันช็อตใน Despite หูอีก Nautilus อะ and Vi being off the cards, เดี๋ยวรี they built a mid-jungle combo Back and capture can อีกที deal with it quite well. I think Aurora might get banned here by Hanjin Brion. We have to see the Aurora into Annie, but they're going to ban the Sion Sion first ban. and foremost. Sion and Cassante comps Makes sense with his ครับ big เพราะว่าจิน tanks ยิง out of ไม่ the ลง way. Yeah, and in terms of top laners that are, kind of meta and still left, I mean, you got Yorick, who's kind of standing out generally Yorick as a ยังอยู่นะ response to some of the picks that are already แอนนี่ซับ fearlessly เหรอ banned, but, แต่คาม่า Right. ดูไม่ค่อยดีนะ it's picked a decent We amount. have Renekton Gnar. It's the LCK. Oh, yeah. We've always got those to get back Game to. 3, Fearless. Honestly, they banned the Gnar? นาแบนครับ I guess เจ้าเร they ตันฮะ want to play Renekton. I mean, they are not going to That's have already first pick done. after the ban. They could also play TF Zot. แบน Ambessa, Shu Ambessa, we've always seen that being pretty great. Did get แอม buffs เบ on this ซ่าหรือเปล่า patch, Yeah. but we'll see. Didn't get the Aurora ban from Hanjin Brion, which is a little surprising. That has been like the common pick into Annie. Yeah. Also, anything else with range can be good into Annie, but like Cassio's gone, Victor's gone, Oriana's gone. All good picks into her. แต่โบรเล่นเวนได้นะ ถ้าแคส So ติ้งเล่นได้ Aurora ก็โอเค seems like, สตาร์แบนครับ like almost too obvious. Like they definitely should have banned it, but Alistair gonna ban happen. comes through. เรเน Obviously, ตัน a บลาย lot of พิก poke จากโบรครับ
ถ้าอย่างนี้หยิบยอริกไม่ได้ the Renekton. แล้วฝั่งขวาเล่น Showing up เวนไม่ได้ here. ดีเท่าไหร่ครับ Casting is elated. ซีส่งเวนไม่ค่อยเยอะอะ I mean, with the Gnar band, it kind of sets you up like, oh, Renekton's good here, but there ค are ราวนี้ other วู picks คอง that อะไร are ทา given ริ to ยาอาริ Renekton. ไซรัส Will she will bring them out? Will we see the likes of Vayne Wait. or Kennen? As long as he doesn't flank on เคนเนนท็อป Boris. Pick something like Ambessa Alrighty. or Zahen, which will fall behind early, but scale up to be a pretty แต่ hefty เกมนี้เล่น bruiser. อาริคือโดนนะโดนแอน And it นี่ looks like it will be the second. ตาเฮนนะทาริยา Never ทาริยา mind, โอ it's เค clear. ผมเห็นคนหยิบทาริยาใส่อาริไอแอนนี่หลายรอบ Clear แล้ว mid coming through. มัน A lot ค of ง dashes ชน to ได้อะ deal with. So Neferi and Renekton not going to have the most fun into that. Notably, Showmaker has not played a single game of Aurora this entire season. There you go. So maybe that's part of it. อีเราอีกรอบซิ Totally วู ignored. You were getting some None. extra time to decide, will it be the bring back the... อีเราอีกครับ Do it. And if you think about how this draft has played out, Hanj and Brion are leaning towards, we're going to dive your 80 carry and kill it. ใช่ When you're เพราะว่า playing to Alawi, โอ้แนะนำกูกด and Pike Wukong, อีเราอีวิล there's เลต so much 100%ครับ disruption ของ and DK anti-dive. ครับ If you're trying to get to the Yanara, you have to แล้ว go เก through ม the นี้คือ Gravel โบร Pit, ต้องวิ่งใส่ you have to go through DK all the ด้วยครับ tentacles, you เอา have ไม่ to เอา go ไพ่ through ว่ะ the เอานิ spinning โคจินนิโค monkey, I จินนิโค guess. It's คือเกมเนี้ย Gonna make it difficult. โบรต้องวิ่งใส่ and they add the ทีม Nico DK in, ซึ่งอีเราอีกชอบ as a มาก pick ครับ that also ทีมที่วิ่ง provides ใส่เขา engage. It's not the best lane to Karma. We've seen the Karma จินนิโค often ไม่ได้ pick แย่แล้ว into แต่ไม่ดีเท่าไหร่ before Karma ไม่ was ชอบ Gamer banned. Karma was like the เจ answer อ to คาม่า Nico. เล่นไพ่ดีกว่า But with the เกมนี้ Jin, แม่งดู make sense กว่า it เยอะ does เล่นไพ่อะ kind of balance things out. ผมว่า Jin นิโคเกม Nico นี้ is คือ gonna have เสกร่างปลอมไป pressure ให้อีเรา over อีกแม่งดึงโหลด Yanara เล่น and Karma, unless Yanara can get wave access ไม่ดี to stack up a passive. ต้นเกม But หนัก with มาก how ครับ the โบร comps are playing, เล่นต้นเกมไม่ได้ Hanj แพ้ and เกม Brion ไปเลยครับ pick a comp where they want to be decisive, กลาง lead เกม the เป็นต้นไปเป็น charge, เวลาของ start the DK fight in killing this Yanara. เลดเกมก็ไปวัด And จังหวะกัน the อีกที side นึ of งแต่ว่า Deepest คอมโบ Gear จ่ายดาเมจค่อนข้างลำบากอยู่ They ครั are บเลด just เกม going to cause ระยะ chaos ใกล้นะครับยก while เว้น they're อันนี้ trying นะ to do that with a lot of คือนาฟิ disruption เลดเกมก็ tools เล่นยากด้วย as you're diving in and hoping personal trainer. Yeah. Legend Group Go Bro win. โบรควรจะต้องวินให้ได้เว้ย They just need ถ้าโบรวินไม่ได้ desperately เหนื่อย need แน่ this win. And that's the thing. If Hanj and Brion win the series, ในตารางคะแนนมันโอ doesn't กาส mean แซ they're ง in ยาก Legend แล้วอะ Group. It just keeps their chances reasonable. If they lose, it feels like a pretty done deal. Mathematically still possible, but very hard for Hanj and Brion. So this last game, it's everything for them to get this Yeah. win. You never know what's going to happen. Same going into game number 3. We just don't know. ผมไม่ชอบทั้งจินนิโคเลยแต่อยากเอาใจช่วยโบรทำไงดีก็เชียร์โบรแหละเมื่อไหร่จะได้ดูโบ5วะ Here we go, Ox. We said we don't know. Playoff but we do LCK know there's เริ่ม gonna วัน be ที่ League 6 นะครับ Legends 6 played, มิ and ถุนา then one team is 6 gonna have the Nexus 7 destroyed. 12 and the other 13 team is the 14 winner. So we know a little bit. ซึ่ง We just วันที่ don't 7 ผมไม่อยู่ Who's แต่ going วัน to ที่ win. 6 ผมอยู่นะ Well, it's อย่าง gonna be น้อย Hanj เนี่ย and Brion ชิง on the deep ชิง post ไป one of those. MSI ทั้ง 2 รอบผมได้ That ดูเว้ย does narrow it down. That's true. for sure There's really not a lot of options. Like only 2 teams out วีค of หน้า 10. แทบไม่มีงานภาคอะ Yeah. แต่ว่าลีกมันทยอยจบกันแล้วไง Maybe we'll get like เดือนหน้า 2v2 in the future. Like 2v2 teams. น่าจะมี Yeah, ทามมิ่ง two สตรีมเล่น teams เกม versus อย่าง two เยอะ teams. เลยอะ Imagine a Oh, and the 10v10 map- team fight. The map would be split in a way where like the lanes go in like 4 different directions. เดือนหน้า towards the เรามี base. คิว Yeah. REC Team has like a อย่างน้อย corner. 1 เกมนะครับ How would REC you even match up the lane? อยากได้ฟอร์ซ่า How would you ถ้าส even มม get ติ 10 players ผม on สามารถ a หา roster? พวงมาลัยได้นะ ผมจะมานั่งเล่นฟอร์ซ่าเนี่ย There have been some teams know what? that have done that. They can figure this out for League of Legends too. ทำไมดีเคเล่นตัวแปลกๆแปลก Right ๆบ่อย now จัง it's ช่ว still งนี้ League of Legends มันแผน 1. ของโค้ชครับจริงๆ So ซีวีแม็กเขาชอบดับ we'll, ตัวแปลกนะ Focus in on that. So, good amount of pressure in the top lane, as expected with the REC Renekton early. original Good amount of pressure in รีเม the คครับ bot ผม lane as ผมเล่นอ well อริจินอลไม่น่าจะ with ดี this เท่าไหร่ Jin Nico and Smash not having the most fun. but ผมเล่น obviously ภาค 6 gonna scale มา up ก่อน to be พอเล่น very ออริจินอล strong. แล้วมันเซ็งคุณ It'll be interesting to see เวลายืนเล็ง มัน jungle ตัวมัน impact นิ่ง we get. Obviously, Neferi did get nerfed slightly on this patch, and Wukong got buffed. แล้วไหนจะมาปั้นทีมเว้ยไม่ได้เล่นเลยนี่หว่าจ่ายไป I feel like 400 Neferi is just kind of was a little bit slept on by teams, and this is rising in popularity. Originally, it was there as a เดี๋ยว buy คืนนี้มีเว counter. ลาแอบไปเล่นดีก We're ว่า seeing it more and more. And Gideon's found Lucid, and if you can dodge away from เมื่อไหร่ the ทีมไฟท์แมเนเจอร์ภาค 2 จะ Neferi ออก skill อะ shots, it's pretty big. But the Neferi is pretty scary in these early fights.
Got the supports coming over. It's going to be a smite ถือ fight แย่ง goes ได้ to ด้วยครับ Lucid. ไม่ได้นี่หว่า He's going to ลู win ซิด that ได้ one. ไป Gets a little shield from Career. And now Career's going to have to flash the wall. There he goes. Okay, so smite secured by Lucid, but the cost is คำงงใจทำไมคนไม่ด่า flash ซี of พี his แม็กเรื่องดับ support. เท่าเขาผมว่าจริงๆคนด่าซีพีแม็กเรื่องดับไม่ต่าง Huge กัน win นะฮะ streak. Don't แต่ show แค่ out of that. Yeah, Jin Nico ความ specifically ใหญ่ this ของ duo. สเกลกับความสนใจของคนมัน 5 in a row. ต่างกัน And now it's going to be Teddy who has to flash away. เพราะ So ว่าแฟน DK ก็ด่าดับ DK เป็นประจำเลยนะ Lucid now level 4, so Gideon not really in a position to stick around for this. จ้างเล่น RE 2 รีเมคก่อนครับ ค่อยไป RE 4 รีเมค RE 6 RE In the jungle right now. I mean, it's that thing ได้ where RE 2 รีเมคผมก็เล่นได้ and จ้างระยะยาวเลยเหรอคุณจ้างผมเท่าไหร่เนี่ย But it basically means that ทำคลิป ORE 6 ดังแน่ bit of free time. 5 วิน or ติด if he จิน stops นิ his โค recall, he won't go for it. มันต้องดูว่าใครเล่นด้วยอะต้องดูว่าแมตช์ Could อัพ have แบบ been very bad. ใครเจอใครตอนหยิบ certainly could have, but just opted not to. Stalia picking to the Annie is very interesting. You mentioned all the anti-dive, just trying to help out against all of those different members who are going to be trying, for sure, to dive smash. But this time with Alawi, with Talia, เฮ้ยแต่ได้นะ with Kong as ผ well. ม It's มีเว gonna ลา be ว่าง more เล่นเต็มเลยอะ difficult. ครึ่งหลังของเดือนมิถุอะ Certainly is. You see Gideon RE clearing 6 through ผม his จบ top โน side โฮทุก now. ตัวยังไม่ผ่าน And โปร is still, โคตร I mean, he's เว still ย์ behind because Lucid's แต่ counts RE now 6 นี่ผม respawn. เล่นโหมดยากมาก He's ไม่ได้นะผมไม่ได้ clearing เก่งฮะ End result is we could see Lucid getting a level 6 very early on this Wukong. And I think a big aspect of the buffs were the clone being changed to have more duration and more damage. It does reduce damage compared to the Wukong himself. Yeah. So when you get that ult available, represents a lot of threat. Also the attack speed on E got buffed, so Lucid able to clear faster result and is now challenging Gideon on his camps. Gideon did get that one. It's kind of being forced away. Lucid level 5 already, and with a buy, notably. So Gideon had to go straight to his camps to farm. Lucid has a Ruby Crystal and a Longsword on him. You see Teddy hitting the camp to try and pull it away and sort of use the aggro tether, so Lucid would be a bit frustrated dealing with it, but Lucid just moves straight back to his jungle, doesn't miss a beat. Teddy probably going to miss 2 CS? No, 3 CS to do that. I mean, maybe he was going to be zoned away anyway, but yeah, kind of frustrating situation all around ผ here มมี for 2 3 Teddy 4คุณมี and ไหม his crew หมายถึง over in RE อ่ะผมมี2รีเมค Breon. Yeah, they had that early 3 ไม่มี momentum, but 4 ไม่มี as แต่ things 4 are คุณรัน bouncing นะบอก back, ซื้อให้ Smash with ก็ access to the wave has ถ้าคุณชุงจะให้เล่น 2 4 6 9 อ่ะ ก็เล่นได้นะ แต่ไม่รู้ว่าจบทันในช่วงที่ MSI ไม่ได้แข่งหรือเปล่านะ When you have your Q stacked up, it's a lot of damage. แต่ทันอ่ะ เพราะว่า Jin is แต่ภาค 6 เล่นนาน the extended ภาค trade guy. 2 ก็เล่นไม่นาน 2 วันต้องจบ Anytime you're trading and you have to อย่างนานอะ reload in the middle of สี่ it, it ไม่รู้ doesn't feel too great. 6 นี่ยาวหน่อย อาจจะสัก 2-3 วัน Yeah, I'd say just 9 the เนี่ย fact that he has to reload ถ้าเล่น doesn't ห้อง feel วันเดียว great, อาจจะจบ but ปะ specifically. Yeah, who decided to make Jin like an FPS character? I don't know. It is a cool concept though. And at least they didn't change a different champion into that, like with Yeah. Graves. คำพูดทำไมความหมายเราคุณรันซื้อให้ I just feel like เดี๋ยว you ลอง know, ดูราคา if ก่อน you play ผมไม่อยาก FPS, ซื้ one อ of the รา most คาเต็ม annoying มันแพ parts ง of it เกิน is อะ having ไม่ to ยังไม่มีเวลาเล่นด้วย เดี๋ยวนั่นแหละ Just ช่วง not หลัง a fan จบ of reloading LCK in general. Final Do น่ะ you think they should make ว่าง it so ยาว Unlimited bullets. the more attack speed he has, the quicker he reloads? Yes. Would that be balanceable? No. I think it would heavily change the way that he's played, though. I mean, it just really, I don't know. It would just kind of be weird in his kit if he had that. Also, I feel like it wouldn't be, it still wouldn't be super high value to build attack speed because essentially you're not actually เกมโคตร getting นิ่ง the damage out ไม่มีอะไรให้คุยเลยครับ faster. เกมนี้ I mean, ฟาร์ม over ฟูล the เคลีย course ร์ of a ผ่านลง fight, ล่าง sure, but รอ those- มัง you're ก still ร hitting the เล่น shots เวล at the 6 same speed, which is pretty slow. Yeah. But it would feel better when people go rapid fire cannon early every single game. And ทำไมดีเคมีตัวละครลับตลอดเลยครับ Storm Razor. ก็ดีนะอย่างน้อยเขาก็ How เขียน many หาตัว attacks ใหม่ๆมาให้เราดูบ้างนะครับ so that one's kind of whatever. Yeah. Just that build. Well, one of the variations of that build we did see. This has always been very annoying. How did he
That was kind of So crazy. Renekton has a tail. I guess so. Grabbed his tail. Yeah. Also, when you're dashing, hitboxes are weird, if I'm going to be honest. There is some times where you're dashing and your hitbox, like your character looks like you're there, but your hitbox is actually not there or behind or whatever. But anyway, Dragon going to be started up by D+ here. We saw the momentum built up by Smash and Korea, and it's allowing that jungler to pick up an early Dragon. Ocean Chemtech? Brendan. Wow. We're guaranteed a good soul. Yeah. I mean, even, I don't even want to say even. I feel like Cloud Soul is actually pretty good. There are some Cloud comps Soul, that are a little bit less good with it, but Cloud Soul is really good. I feel like for both comps, to be honest. No, I would agree. Wukong is very happy about it. So we'll see what that ends up being, but I definitely think it ups the priority on that. Oh, Shiwu looking for ถ้าเข้าโบ5 DK น่าสนใจนะ did a good amount of damage, despite having not built damage. Just Alawi things. I feel like Alawi's strong enough to just take the chain vest and hit someone with it, you know? Use it like a weapon. Yeah. Yeah. Just look like when she swings the thing, it Road just to swing it MSI quite เป็นโบ aggressive. 5 ทุกคู่ไหมใช่ครับเป็น What โบ is 5 ทุ that กคู่ thing ครับ anyway? It's like a ball. Play off ทุก it's โซนเป็นโบ5ทั้งหมดครับ Is it ไม่ like มีลีกไหน something แข่ง that Play off โบ contains 3แล้วครับ the ในโลก souls ตอน of นี้ the tentacles, which are like kind of ghostly, You know what? right? I don't know, but I'm just gonna say yes. There's definitely a Pretty cool more, concept, There's a yeah. more คุณรู้ว่า specific ตั้งแต่ผม lore, ตื่นมาวันเนี้ยยังไม่ได้กินข้าวเล and ย the answer is probably not that, โคตรหิว or ข้าว not exactly that. But we'll just go with yeah, sure. Why not? LEC เปลี่ยนแล้วเหรอ LEC เปลี่ยนแล้ว LEC มันแข่งเล I กู don't ล่า know, โบ I've been 3ไง randomly พี่อ๋อมมันก็ correct โบ about 5 some of those All things. Well, how three of about the Alawi mains out there are currently like, guys, come on. Do you not know the Alawi? Yeah, all lore? three of them. All three of them. There's Well, not even dozens of them. no, It's I just think three. maybe only 2 are upset. One of them's like, yeah, fair enough. Because he's a hipster, because he plays Alawi, and you know, it would make sense that we wouldn't know. มันหลบหนวดได้หมดเลยเนี่ย Yeah, this is a very Ah, extended Nafili trade, but now Ooh. Gideon's here, so I think Shu just kind of dies. There's no ult available, so he's just clearing Let's the back, yep, wave, and 10 นาที that is เป๊ะเลย finally first blood right at 10 minutes. 10 minutes on the dot. โบรไหวไหมไหวพี่ Iceborne Gauntlet เกมที่แล้วมันเล่น comes in โค for ตรดี Shiwu to do some punching, เกม but แรกมันก็เล่นโคตรดีแต่มันโยนหน้าบาลอน Cycle Sword for Gideon, an item that got made ดั a บ little เกม bit นี้ก็ more โอเค expensive แต่ on ว่า this ต้องเล่น patch, ต้นเกม so ให้มันแบบ that extra gold gonna do nicely to have him finish ถ้ามัน off. นำเยอะๆอ่ะ But an item that syncs very well with Neferi, especially because you can poke with it, คุณมีโปเกมอนไหมเอามายืมหน่อยดิ and SW also- SW คืออะไรวะ like it strengthens your bleeds after you hit them with the boosted lethality. This was what I like to call plate greed. We've all been there. You can't deny it. อันนี้ We've เทรด all สวย seen a little Casting plate มันหล with บ some หมด overgrowth on. ดี I หลายด thought, อกเลย couldn't I just walk up and take it, and อืม then หล the บสวย jungler turns up, and แต่มากดดัน you หน้า have a ป้อง bad ขนาด time. นี้มันเล่นยากอยู่แล้ว So you know what? I can't fault you for this because ผมมีโปเกมอนไม่แต่เกมมันไม่ใช่ของผมโปเกมอนอ่ะ Yeah, who hasn't? absolutely. Who hasn't done such a thing? ผมมีแต่มา I ริ mean, โอ if you have that much ผม self-control, มีโปเกมอน you're แหละ แต่ว่ามันไม่ใช่ของผม Probably not มันเป็นของ playing น้า Whoever hasn't taken a plate like that and died may cast the fist. ผมไม่มีสิทธิ์ในทรัพย์สินนะดิ I mean, I blame Riot because they made them more enticing with the overgrowth. You know what it is? It's the audio. It's like Heartsteel. Heartsteel could give nothing. It could give no health, but you know I still want to hear the noise. Yeah, every you want to get the time. bonk. Yeah, if they made that sound just not satisfying and repulsive, it could give 1,000 health. I'm like, whatever. I do feel like ผมมีแต่มาริโออ่ะ at least ใช่ผมมีเป็นแผ่นเหมือนกัน 40% ผม of ซื้อแต่ the เป็นแผ่ fun น that I Nintendo have in Switch Rams is building Heartsteel and proccing it. Yeah. I play a lot of tanks, so it kind of makes sense. Or stuff that can ผม build ไม่ค่อย it. ซื้อดิจิตอลดาวน์โหลด So that's like, Nintendo. that's almost ภาคปลาหมวก half เอ้ย the ผมไม่ fun. มีภาคปลาหมวก It's just hitting people with Heartsteel. Only half? Yeah. มาริโอผมมีเท Give น me นิส tank engine. มี RPG มีวันเดอร์กาแล็กซี่ Okay, well, it's after that riveting first kill. It has เมื่อ to ก่อน slow down มี a ไอ้ little อะไร bit. วะ Yeah. New That was New Mario really- it was a Brother lot of fun. แม่งแผ่นหายไปไหนไม่รู้ Watching that first kill happen. Do you have support item completions coming in? And everyone's Mario kind of Party getting ก็แผ่น their ก็ first หาย timeแม่งหายไป completions 2-3 แผ่น pretty แล้ว much, งง but จัด that เลย second dragon is coming หาย up. ไปไหนวะ I do think this should be a point of contention because, as we said earlier, these two ก็ dragons เลยอยาก kind of อยาก set เล่น up โอดิซี่อ for a ยู่นะ strong อยากมาให้ soul. แม่เล่น Korea already has Echoes แม่ of น่าจะอยาก Valiant, เล่น which ภาคโอดิ is ซี่ a big Then okay. spike. I think everyone thinks about like carry items
coming in. เก็บยังไง Lime Spike เก็บอยู่ที่น้าไงก่อนหน้านี้ kind of crazy the healing you get from that in a fight คือ or a เครื่อง skirmish. อะ It's one of the เมื่อก่อน games มันมี where เครื่องเดียว people มัน have ย้าย that ไป much ย้ายมา damage, ระหว่างผมกับน้าเล่น and you'll เว้ย be able to proc it so many times แล้ว over the น้า course of the เวลา fight. เล่นอะเขา So เอาไป it ต่าง is จังหวัด legitimately a pretty เขา big เอาไปแบบ pickup, and เอาไปไกลอะ D+ already have the แล้วมันไป first มันคือแบบ dragon, ขนไป so กลับต่างจังหวัด could be in ทุ a ก good อาทิตย์ spot อะ to set up for this. มันก็คง Although หายระหว่างกันสักรอบหนึ่งอะผมไม่รู้เหมือนกัน We kind of had a little action. ไอ้มาริโอ there. ปาร์ตี้ Yeah, นี่ they เงิ were นผมด้วย looking there for Namgu, who just healed to get away. But they're playing มันเป็นเงิน very แบบ aggressively around the dragon area, setting up ขายของกับ vision เทร here. นเนอร์ตอนม .5 ซื้อมา They have full ซื้อมา taps พร้อ on มจอย Gideon, 4 จอยเอา and มาเล่น they กับเพื่อน are อะ ที่แม่ง fully หาย locked in สัตว์ on this dragon, want to secure it. แต่ก็ไม่เป็นไร Yeah, it's a really big deal. I mean, มันก็เล่นไปจนคุ้ dragon มแล้ว stacking ever since the beginning of this year, very, very strong. We've seen this lane really turn in favor of Korea and Smash. You know, the early prio went to ลืมเลยกะซื้อเกม Jin, โคโนซึบะให้คุณ Nico, ซัน but เลย now ไอ้เกมเพลย์โคโนซึบะเป็น just ไงนะคุณ common ชุง things. Karma Nico being a really rough matchup for the Nico. And then as คือ soon เก as ม you มันจะไม่ start ทำอะไร to กัน give เลยเหรอ wave เกมเนี้ย access to รู้คุย the นอกเรื่องมา Nara, 15 นาที it แล้วมั้ง feels เนี่ย pretty well. Now Dragon going to be started by Lucid. You see Gideon moving over. Can he get there in the time is the question. I think it's just too late, unless he's gonna hop in the pit and just kind of Visual blindly Novel seal. It's a แต่หามาก mountain soul. Can't go wrong with the Mountain Soul. Yep, all reliable. สนุกใช่ไหม Alive. โคโนซึบะแต่เกมวิชวลโนเวลมันสตรีมไม่ได้อะ That is the vibe of mountain soul, you know. It's Yeah. kind of like คือเล่น well, ได้แต่ว่ามัน everybody ห้าม can ส use ตรีม it. ครับห้ามสตรีมห้ามเรคคอร์ด I mean, for sure. I think obviously people talk about tanks getting the extra resistances, and ถ้าซื้อไม่ผม but I เล่น feel มัน like จะ with กลายเป็นแบบผม squishies, เอามา the shield is เอามาเล่นใน so สตรีมไม่ได้ valuable because you like a tank, you go in, the shield gets cleared, and then they start working the rest of your health. But if you ทำไม can ห้าม deny สตรีม like an เพราะว่า Annie or an Apheri เกมมันเป็น one เกม shot แบบ because you have a mountain เกม shield, เนื้อเรื่องไง that's มันคือ huge. เกมนิยายอะครับ Game winning. ถ้าคุณสตรีมเล่นเกมที่เป็นเกมนิยายอะวิชวลโนเวลอะมันก็เหมือนคุณเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดของเกมไปแบบ Gideon, Yeah. good tech. Although you know คือ better การ tech, don't let การ them ส get ตรีม mountain เกม soul. วิชวลโนเวลอะมันเหมือนการเอาเก But ม I do think this เถื่อน game ออกมาให้เล่น there's เลย good อะ value because there's a karma เพราะว่ามันก็คือ inside, การเปลี่ยน so แดร์ล็อก they ไป will เรื่อยๆ see อะ them go towards that. But we often see them go a little bit more bruiser first. ต้องบอกว่า on the การดู theory. คนเล่นเกมวิชวลโนเวลมันแทบจะเทียบเท่าการเล่นเองแล้วเขาก็เลยห้ามกัน Level 11 hit there by Lucid. คือเขาอาจจะมันแล้วแต่เกม Oh, ใช่ yeah, มัน slow coming in เขาไม่ here ได้ห้ามอ from อฟฟิ Teddy. เชียล It's หรอก gonna แต่ be มัน the force barrier. ค่อนข้างแบบผิดจรรยาบรรณแล้วกัน Just การทำงานประเภทแบบ as ส he ตรีม was เมอร์ left alone. เขาแบบไม่อยากให้ทำกันครับเกมวิชวลโนเวล Hope coming down from D+ here. เลนฝั่งไหนดีกว่าเหรอ And you can tell Gideon By wants late. to try and find an Khỏa angle, đấy. but Như just là not lạ. seeing it yet. You know, Bro has been pretty good about upping the tempo and being อย่างสไตล์เกต proactive. นี่คือห้ามเลย เกมแม่งแบนไล่ยิงสไตร์ช่องเลย I hope they're not falling back into bad habits. Game 2 kind of made sense with the way that one was playing out and the comps, but certainly ways to make some plays here on this one. As the wall is going to come in, and it's going to be DK who pull the trigger first. As that is going to be the เปิดไฟค่อนข้างดี route นะครับ onto the นำกรุง Wukong สวน clone, ไป and จัง not หวะนี้ actually ไม่ the มีใคร Wukong ฟลาบ as ค he รับ gets in, takes out his ได้เมจออกไม่พร้อมกันนะ bro as Teddy's just ulting in the face of Siu is going to have to cancel that one, or just throw in the fourth shot and back away. And posturing very aggressively was Bro. They get punished for it. They just get focused down. Roma ends up kind of out of position, gets targeted. Gideon ดา doesn't เม get จ to ไม่ do พอครับ much. ฝั่งซ้าย And นาฟรีกับ considering แอน Bro นี่ need ไม่ to ได้ win เล็ง on the ตัวเดียว back นะ เหมือนดาเมจ They're ออกไม่ strong พร้อมกัน engage, finding the right targets. They definitely did not achieve that there. It was really D+. So Roma's on this flank angle and then kind of panics because he's like, ลูซิด well, มั my นหย best อกว่ะ target's คิดว่า Lucid, ตัว but ปล it's อ so มโอ้ hard แอน to นี่ stun วางหมีลงไปโดนตัวปลอมครับ Lucid just แล้ว jumps Gideon for โดน the เบิร์ส Gideon ตายเลย and ไม่ได้เล่น basically one-shots it. Yep. Not typically that easy to chase down on the ferry, but Lucid finds a great angle. คอมโบรมันห้ามเปิด And ที then หลังว่ะ after the มันต้อง fact, เปิด she ก่อน was ต in ล the อดอะ face of them. พอ So ไปโดนเปิด tanky. ก่อนปุ๊บแพ้เลย Jin needs so many reloads to kill him. How many clips? Well, he Hey. used the whole ult ได้เหรอ clip, so โอ้โหเหมือนจะได้ว่ะ โอ้โห Gonna โร have เมอร์ another one of those Romer, for a while. Romer. Romer, yeah, he's just gonna get slapped. what โซโล่คิวครับ You know what นั่น that felt like? ไอเทมดาเมจมีแค่ I've got to ไอ say, ซ์ you บอล know what กัน that เล็ด felt กับ like? เฟส Yeah. นะ We don't see Alawi much. That felt like นั่น Roman คือ not เรา really อีกใน getting เก the ม vibe โดยเฉลี่ย Alawi. ที่คนเขาสาบ When ส่ง he, กันนะ you know, he โซโล่ got คิวครับ ulted, he was getting whacked by the tentacles, his soul got like consumed, and then he walked back up. And I was like, Brother, well, he will just flash W. That's gonna happen. that was my best Fox impression, by the way. Brother. You say that all the time. For people who do things incorrectly. I do actually. Yeah.
So yeah, the thing is he burns the stun before he even has aggro. Gets the satisfying crystalline overgrowth noise. Ult, and then he just walks back up, eats the tentacles. Shio doesn't even say anything. It's another day of Alawi for him. Yeah. This is textbook for him. Oh, they're looking for him now. เล็ง I mean, he's level 14.ยัด He's เลย pretty tanky, but they're going to throw ตาย a ไหม lot of things at him. รีบฆ่านะ Namgung from behind. TP eventually does come in, โอ and เค Showmaker's ตาย like, wait. เทเลพอร์ตมาโดนเบิร์สไหม Not sure about โชว์เม this เกอร์ actually. There's มี a โล่ครับ big จากสลาเป็นเบสแต่ crocodile ตายอ right ยู่ดี next to me, and eventually he will die to Gideon, it looks like. Never mind. โอเคมัน Yeah. แคส Didn't ซิ่ง even ได้ get คิ the วครับ assist. Not quite สองแรก getting หนึ่ in ง range แต่ in ตรงกลาง time to ป้อ get ม the กลาง damage โดน down. แพ้ But ครับ casting เพราะว่าจิน with a มูฟ TP ขึ้นมาด้วย flank ends up being a couple of kills for Hanjin Brion needed with the position in the game. That being said, losing Roma means it's not a huge advantage built up. 20 seconds on this dragon though. And a lot of ultimates just got used. Specifically from Hanjin Brion's side. You look on the other side, there's a lot still available, so they look here for Shiwu, and it just takes so much time to cut through him. Namgun was there to try and help, but didn't really contribute much, to be honest. They eventually get him, but then the TP flank โอ้ for the นิโค Renekton ไม่ใช่นิ is โค the ครับ big factor. โชว์เมเกอร์ Denying มัน Lucian ไซ going ส์มิก deeper, โชฟโดนแอน making นี่ sure เว้ย Showmaker dies, but Mookie. Teddy walked up, so a bit of damage done to the mid lane tower in return. But now when we take stock with ได้ this ป้อม dragon บน up and available, แต่เงินยัง casting ห่าง has มาก no อยู่ดี ult. 3,000 Gideon, his ult's not up yet. Tibber's not quite available. I would have expected D Plus to immediately beeline for this dragon and start setting up for a fight, but instead, อ๋อพอทุบติดสโลแล้วมันดึงโดน 100% เลยว่ะ Yeah. อีลาวอีบท่าทางมันยืดยาดไปหน่อยนะว่ามันยัง Trying ง้าง to ทุบ aggressively โอ้ trade and ยิงหนวดที่มัน Chop ทุบ casting down. ลำบาก casting เหลือ needs เกิ to น back. casting needs a ถ้าแอนิเม reset ชันมันออกไวกว่านี้มันคงเป็นตัวละครที่ sooner เล่น rather ง่าย than กว่าเยอะ later. Well, he thought about it, and then he And stopped. อีลาว his อีนี่ back. ถือเป็นจังก็นอนนะ Smash already has Kraken Slayer and Fiend Hunter bolts, so he's pretty strong right now. ตัวละครประเภทพังแท้งอีลาวอีนี่น่าจะเคาน์เตอ Yeah, ร์ I อ mean, อน Cass is แบบ gonna stick ใช่ไหม around. มันคือเคาน์เตอร์ออนพิก And they เคาน์เตอร์ออน wanna แท้ๆ gank ปะ him, but They're sacrificing they're dragon. gonna give away the dragon. ปล่อยมังกรเลยครับ Yeah, not sure I ลุม agree ซีวู with อีก this. รอบ And this is Alawi as well. I mean, this isn't the easiest Buffer. gank to go for, Yat. as I Okay. suppose Yat if youทัน burst her down quick enough, you can take him. But แต่เหมือนดีเคจะเอาป้อมกลางมากกว่า just ครับ say, you know what, เห we're มือน just จะไม่ gonna เอา push มัง mid. กรนะครับ Yeah, not Oh, even man, goingเอา straight ทั้ง for สองอย่าง dragon. เลย They'll push mid. โอ้โหได้ป้อม Can they กลาง get the สอง second ป้อมโคตรคุ้ม tower? No. Okay, but it'sไม่ได้ close. Take They got the a dragon, lot. guys. Thing is, they got most of the gold from it with those plates, and they get dragon. This is not a good play from Hanjin Brion. ฝั่งโบน่าจะไม่คุ้มนะ Yeah, what about that Bracro that Wolf was talking about? Yeah, you could have just Not let seeing it. you could have just let the top tower go, and you could have just immediately gone to fight around the dragon instead. I know the ults were down, but D Plus weren't really rushing for it, so I think you would have been able to buy time. This play they're going for here, ถ้าเกิดว่า It ดี just เคตีแค่ sacrifices มัง too กร much. แล้วโบรกลับมากัน and กลางได้ Shiwu อะ isn't เมื่อ strong กี้ enough ไม่ to คุ้ม 1v3. หมายถึงฝั่งดีเคจะไม่คุ้ม He is very scary, but doesn't quite have that in ผม him. เพิ่งรู้ว่าอันติอีลาวอีมันบัฟเฟอร์เนี่ย Buys such a huge win on the rest of the map for D ผมเล่นใน Plus. อารามบ่อยอยู่แต่ว่าผมไม่เค Third ย dragon completed, ไม่ so เคย one สัง away เกตเลย from ว่ามันบัฟเฟอ Soul. ร์ได้ Got a sizable gold lead as well. Mid เห lane มือนอัน has ติแอม been เบซ่าเลย just pummeled through with only one ป sliver ลา of หมึกตอนเข้าไปใหม่ HP ที่ on ผม that ตามเล่น Titan รัวๆเลย tower. โคตรหนุกตอนแรกมันโคตรโกงอะสแตทแม่ง Not the เวอร์ right สกิล decision อี to make, โคตร I'd โก say. งโคตรโกงเลย Now สกิลอีอะ they're gonna do it again. What if they gank him again? And you know what? Is it อันนี้ worth now? โอเปอเรชั่นสัง Well, หาร there's ซี no วูป่ะ dragon on the other Yeah. side of the map. และคือ but there is เมื่อกี้นี้ one. แก๊งบนเสียมังกร อันนี้แก๊งล่าง On เสี the ยบา other ลอน side เหร of อ the map. All right, well, they're going to TP in the Renekton. Maybe this is enough. มาทันไหม Guys, spoiler, it's not enough. Guys, เลเด็ก it's not เขา enough. ปล่อยบาลอน Deepless ว่ะ Kia get a free โอเคได้ free บาลอน baron. And แลกป้อม okay, กลางป้อมล่าง maybe not free. They're going to lose their Alawi. They're going to lose their mid lane turret, maybe. And now Deepless Kia are on the chase. ตีทันไหม Red Bull Baron power play going to be started up here ผ very มว่าโบร early ต้อง on. หาจังหวะสวนไฟนะจะเอาคุ้มอะป้อมกลางไม่ระเบิดด้วยครับ แล้วป้อมล่างก็ไม่ระเบิดด้วยครับ คือความสามารถในการตีป้อมเข้าขั้นไหยนะครับผมสำหรับทีมนี้ But yeah, this ไม่ได้ bracket เลย is ป้อม falling กลางก็ไม่ได้ apart. ป้อมล่างก็ไม่ได้ D Plus just objective blind, I think is what we call it. They just cannot see the dragons or the barons. They're just laser focused on kills right now, and it is a bit of a questionable decision. แล้ว I ดี think. เคมันได้มังกรไปแล้ว I 3 know, ตัว but a little bit frustrating. I feel like the game was in a playable spot, and they just focused down on dealing with this Alawi.
Well, I'm gonna be honest. Like the second time, like the first time, it's like you're gonna lose that top tower if you don't deal with the Alawi. But it wasn't that healthy anyway, and it's now dead regardless. But the second time, Shiwu hadn't even pushed the lane. There was no threat. There was no, oh no, we have to deal with Alawi because he's gonna kill our towers or something. Also, it's an Alawi. It's not like some Giga split pusher who just one hits towers. Yeah. So questionable plays. Yeah. I guess they were just like, well, we have TP on casting. Surely they can't do the Baron. Surely they can't do the Baron if every single member of the team, apart from one, shows up in the bot lane. Okay, well, it's not the hugest lead for D+. 3,000 is significant, but not the end of the world. 2 minutes from Dragon Soul. Guys, I know Alawi's in the top lane. That's a problem. Please do not try and kill the Alawi instead of contesting the Dragon. I mean, D+ K are just going to have so much pressure now with this Baron for quite a while. It's not going to quite immediately transition into the Dragon fight. But they'll have a lot of pressure on the map. I mean, you can see already the vision is quite deep from just having this Baron buff and the map control that they do have. I'm going to take a lot of damage. That's a lot of poke. That tower is gone. ดาเมจโพกจาก DK เยอะมากครับเงินห่าง 4,000 มังกรนาทีครึ่ง อย่างน้อยบารอนก็หมดกล่องหมดกล่องมังกรเกิดนะครับผม Doesn't have Baron at least, but is pushing up mid. อย่างน้อยก็หมดก่อนมังกร She's เกิด living his best life. Get ganked a bunch of times, who cares? Playing Alawi, eventually he will kill them. If they keep trying to do that. They're going to find a Talia, and Showmaker in a bit of trouble. He's going to have to flash out of there. Lucid also blocking some of those shots. Now they're going in on Smash, who's very isolated from the rest of the team. But a TP comes in. He's able to kite it out. That's Tibbers. It's kind of just dropped for no reason. A zoning Tibbers, perhaps. They're so scared of this Alawi that Shiwu TP's in and they all just scatter immediately. Which, I mean, I get it. You don't want to be overextended with an Alawi behind you. But they try and find an angle. They get Showmaker's flash, at least something. And now 45 seconds until the Dragon. Alawi's not even top lane yet, so there's no excuse to be heading up there. Showmaker gets super low, but then Lucid comes in to block the shots. So we see Teddy turn it onto the bot lane. The smash not quite in range. And this is the point where they're like, guys, Alawi's coming. Run. Everyone run. And they do. And they get away. And now we're going to go back to live, and they're going to be focused around the bot side. This is good. This is progress. They're going to fight the Dragon. They are quite behind, though. Yeah, they're behind, and they're desperately trying to clear out vision to make their way towards this objective in the first place. It's not an easy feat. You can see that Career's coming in here with the help of Lucid and just clearing out a lot of this vision. And นี่สู้5 ต่อ 4 25 ที่ฆ่าแค่ 9 ตัวเนี่ย Just essentially saying, no vision for you. Oh, Alawi's behind them. เข้าไม่ได้เลยอะ Isn't going to เรเน็กตันเทเลพอร์ตครับ Renekton TP's in the bot. They have to stick together as a 5-man ซีวู unit. อ้อมหลังมาแล้วนะแล้วไม่มีคอนโทรลวอร์ดไม่มีใครเช็คได้เห็นตำแหน่งซีวูครับ Remember, Bro's composition wants to be the ones diving in, but there's a lot of things that shut that down and make it อีลาวอีแม่ง difficult. ยืนเป็น So ประการ we'll see if ข้าง they หน้า find some คือโบร headway. จะล้วงไม่ได้ครับ Are playing from an area with Anjin Brio don't really have vision. Amun's already taking a lot of damage here from the Alawi. He is very key. They're just going to go in on a roamer with the Cyclone. There's a bit of damage, but it's not really the angle you were looking for in the team fight. Just trying to poke them out essentially. Teddy เล่นไม่ได้เลยครับโบรเล่นไม่ได้เลยครับ ไม่เห็นหนทางเลย ยัดโชว์เมเกอร์โชว์เมเกอร์ตายครับตัวแรกไปก่อนแล้วทีวูข้างหลังกำลังวิ่งใส่เท็ดดี้บอก help me please โอ้อีลาวอีโอ้ my god อีลาวอีก่อการร้ายข้างหลังครับสู้ไม่ไหวแล้วมันโดนโป๊กหนักจริงครับมันเล่นไม่ได้ Shiwu just dunks on Teddy. Teddy's he's น่าจะเอ็นไม่ได้นะ bullets. He's dropping them on the floor, and Alawi is just slamming in his face. Hanjin Brio on some questionable decisions this game. Now just lose a big fight, and อีลาวอีแม่งแบบยืนอย่างนานอะข้างหลังเมื่อกี้นี่โบรสวนไฟได้ดีนะถ้าสู้ด้วยเลือดเต็มอาจจะพอมีลุ้นนะอันนี้คือมันไม่ได้ลุ้น Eventually they look for him. You see casting trying to kind of go for that as Lucid ults in. But I feel like D+ were pretty patient in this situation. Showmaker's poking down the Renekton.
and eventually Namgun manages to find this angle. โอ้หลบได้ตรงนี้โคตรดี And yeah, they managed to kill the Talia. อ๋อ But look at Shield เรา on อี the กมันเดิน bottom กลับมา left. ตอนเท็ดดี้กำลังแบบว่ากดอันติอยู่ There's Teddy. Oh no! Like, พยายามเต็มที่แล้วคือเราอีกพอมันใช้ไอซ์บอลกันเลดต่อยก่อนแล้วสโลว์สกิลอีโด 100% สู้ยากมากเลย And the tentacles just murder him. This is nightmare fuel for a Jin. I'm not gonna lie. Yeah. I'm not sure what you're supposed to do in this situation. I don't have the จริงแม่ง answers. พ่ายแพ้ But it just got a whole lot worse because รู้โดน there's now a เล่นไหม Mountain ไม่ Soul เล่ in น the enemy team. You don't have Serpent's โซมั Fang งกร yet. ดินครับ And ในคอมที่ตัวเองเป็นจินแอนนี่โอ้ my god โซมังกรดิน Teddy อี only ส has a เฮอ limited ร์เรอร์ number of bullets. มันโคตร Before ไนท์แมร์ He's fumbling with เล่นไงวะเนี่ย a new set, a new magazine. Yeah. And I mean, they have a lot of pick potential, Dubro, but I think from behind, you know, you kill a Talia, there's still a Yunara. I mean, and an also- Alawi. And Nara- burst damage is not good into Nara Alawi. has 4 items now. Smash has a shield bow, and barrier, and flash, and a karma, and mountain soul. Yeah. And Jimbrion, even if they're ahead, they are a bursty composition with like limited amount of damage. If you're ahead enough, then it's fine, right? You just kill them before you run out of damage. But when you're behind, like we know they อัน can't นี้ไม่มี kill ดาเมจเลย Shibu quickly. I don't even know if they can kill Smash อืม quickly ทำ at ได้ this แค่สตัน point. Trying to get an angle as Namgun, but... Like look at that shield. And meanwhile, look at the Ooh, bottom lang lane. lang. Namgun gonna get Mak. extremely low. I feel like there's been so many times where มี he's โค้มาเจ trying อ to คา find ม่า angles มัน and he เล่น just ไม่ได้เว้ยเห็นปะ takes half his health and damage because he's so squishy. Gideon kind of in an awkward spot here. Cyclone Hold on. immediately. He does get Gideon over the light wall, but off. the follow is Hold on, there. Lucid Fromเจ็บมาก Lucid Lucid กำลัง to จะตาย just Lucid ตาย immediately go down. The reset เท็ดดี้พยายามสู้อยู่ goes สิ over วู to มัน Gideon. He's กู gonna การ be ไล่ looking อีก for แล้ว Smash, but he is immediatelyช่วยด้วย gonna die. And now look at see who he's on the Teddy. flank with Showmaker. And everybody's just scattering Teddy once บอกช่วย again, ด้วย trying to เพื่อน kite him out. This ตาย time ว่ะ they're going to do a good job, but โอ้ meanwhile, โหพลัง casting ขึ้น goes เต่าโดนอีก down. 2เมื่อกี้ And now they're going to ยัง get สวย the catch as Romer นัด does 4 มัน hit ก็ the แฟด deck, and Teddy's all alone on the Don Kalia. backside of this one, running away from a karma. Fat And I Miller think it's Jin just Jin Wing enough.ครับ DK have the wallets, and they should be able to push and win this game. Yep, only the Nico alive against 4 เหลือแค่ members of Nico D ครับ plus. ผมว่าดับนีโคตรจินคือ Showmaker keeping สิ่ง him ที่ with ทำให้เกมนี้แพ้ the เว้ย This is it. This is จริงๆ game, and this is Bro's แต่ว่า chances จ going ริง to นิโคก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่าง nearly เต็ม zero ที่ of นะ making a legend แอน group. นี่ 1-5 นี่คือ Yeah, จ it's ริง kind ๆหนั of กกว่า crazy. นะครับ They had such a nice streak โดน going, พยา but เคาน์เตอร์เล่นไม่ออก head-to-head with D plus Kia, แอนนี่ D บ plus วก Kia กับนาฟรี proved มันไม่ได้ใช้อะ that they are the better แต่จิน team มันก็แพ้เรา in อีกหนัก a เกิน 3-game series. ว่าถ้าเป็นเมฟอาจจะพอมีภาพกว่านี้ They don't lock in Legend เราอีก Group แม่ง off มัน of พลิก this, โคตรคุ้มเลย but they are going to make it But much, much pin- easier to pin- make it pin- in after this win and beating their direct opponent for that slot.